Azul. Ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid-agi, ɣer tedwilt-agi srid si Kabylie News Télévision. Srid ara d-yawin ɣef aṭas n tlufa, ad d-yawi ɣef leqdicat i d-yellan ass-nni dagi di temdint n Tizi Wezzu. Leqdicat i d-neḥḍer deg umkan anda i d-newwi kra n ttṣawer, ad nsiyi ad awen-tent-id-nesɛeddi akka srid, akken diɣen i tzemrem ad tent-id-tafem di la chaîne-nneɣ, la chaîne YouTube Kabylie News Télévision. Ihi, tamezwarut, amezwaru n leqdicat-ini d yiwet temlilit n tulawin neɣ lxalat n ccuhada, neɣ imeɣrasen, neɣ les martyrs, akked yessi-s n ccuhada, imeɣrasen neɣ les martyrs, i d-ixedmen yiwet temlilit ass-agi di tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, ẓer ma nsemmi d tamesbanit neɣ d tikli gar talemmast n temdint armi d amkan umi qqaren Tacemmaɛt, anda ttwajerden ismawen imeɣrasen n lwilaya n Tizi Wezzu, n tmurt n Leqbayel, dagini di Tizi Wezzu. Mi ara d-tkecmeḍ di temdint n Tizi Wezzu. Ihi, neḥḍer-d tignatin-akini, nenna-yas kan ma nezmer ad d-nesɛeddi reportage i d-newwi deg umkan, reportage ɣef tikli-akini i d-yeḥḍer lwali, i d-yeḥḍer Crif Mellal n la JSK, akked wiyaḍ nniḍen i d-yerzan ɣer wemkan akken ad ikkin di temlilit-akini. D timlilit usmekti umenzu, wass amenzu n novembre. Alors, ma tebɣam, surfet-iyi, aql-i imi war da, afus-iw ar dihin, bac ad awen-id-sɛeddiɣ kra n reportage akini, ma tebɣam ad t-id-twalim, dakini srid si Kabylie News Télévision. Ihi, ad nwali tignatin akka i d-nṣewwer deg umkan, anda i d-ikkant aṭas n tulawin i d-yerzan ɣer dakini, ikkant-d asen i t-id-nwali. S waṭas n tulawin imeɣrasen neɣ ccuhada neɣ les martyrs akked yessi-s n ccuhada, tignatin usmekti n wass amenzu n novembre, ass i tebda tegrawla n tmurt n Lezzayer di 54. Tignatin i tḥeḍrent s waṭas imi d-mlalent seddaw leɛnaya n tdukla-nsent di tlemmast n temdint, syin wwint abrid armi d amkan imi qqaren Tacemmaɛt, tacemmaɛt yettreqriqen i d-ismektayen anda ttwajerden kter n 2000 n ismawen imeɣrasen i yemmuten ɣef ddemma akken ad d-ḥnin tmurt n Lezzayer, deg umkan-nni i ttwalin anda i d-ufan kra n yimḍebbren, kra n yimḍebbren gar-asen lwali n Tizi Wezzu, Mass Mcafi, anda i d-yenna uṭeḥḥan, d-yeɣlin asruf n tmurt n Tizzigen, umbeɛd ccix n lǧameɛ tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, Ccix Racid, yewwi-d awal n ddin d uṭeḥḥan ɣef yimeɣrasen n tmurt n Lezzayer, ad t-id-nsiwel. سيد الوالي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. هذه المناسبة هي إحياء للتضحيات الجسام التي قدمها الآباء والأجداد من أجل تحرير البلاد ومن أجل أن ترفرف راية الحق والحرية على ربوع هذا الوطن الذي سقي بدماء ملايين من الشهداء. Ass-agi, aytmaten, d ass n usmekti, d ass i lɛebd ad yeckeṛ Ṛebb lɛalamin ɛezza wa jalla, imi testaqel tmurt, imi akal-agi yettwaswa s dima ccuhada, فالواجب علينا نحن كجيل المستقبل أن نصون هذه الحرية وأن نمتثل لقول الله تبارك وتعالى: ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. Lwaǧeb-nneɣ ass-agi, ilaq ad nḥafeḍ ɣef lɛuhud-nni, ɣef lmawatiq, ɣef wayen i ɣ-d-ǧǧan ccuhada. إن شاء الله، هذه الوقفة هي وقفة إجلال وإكبار لتلك التضحيات. ندعو رب العالمين عز وجل. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم وفقنا لصالح البلاد والعباد. اللهم وفقنا لصالح البلاد والعباد. اللهم وفقنا لصالح البلاد والعباد. اللهم إنا نسألك يا رب العالمين أن تلم شملنا وأن تجمع كلمتنا وأن توحد صفوفنا وأن توفقنا لإعلاء كلمة الحق ولصون هذا البلد الطاهر المبارك، إنك نعم المولى ونعم النصير. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله. الله يرحم الشهداء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Ilemẓiyen n Leqbayel, gar-asen Nassim Ben Ɛebderreḥman, akka d-twalam, akk diɣen d Crif Mellal, aselway n terbaɛt n ddabex uḍar n la JSK, i d-nesteqsa, dɣa di tegnit-akini ad s-id-nsel. Amek a Mass Mellal, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-a, Massa? Mazal kan, voilà, ad neḥyu, yeɛni, taḥiya n win-agi n Swiya, skid neɣ Lezzayer. Xalaṣ, tuɣal lḥeqq-nsen, voilà, twanat. Tanemmirt-ik. Merci. Tanemmirt-ik. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu. U di générique le reportage, twalam chaque fois ad nexdem le reportage. Donc, nesɛedday-it-id, c'est une signature n leqdic-nneɣ. Donc, tura ma tebɣam, ad nuɣal ɣer kra ayen yeɛnan la JSK. Neɣ ad nkemmel leqdicat nniḍen i d-yellan, neɣ ad ten-neǧǧ wiyaḍ umbeɛd. Ad nuɣal kan ɣer la JSK, anda ad d-nawi kra isallen icudden ɣer uheggi-ines, akked diɣenni tirebbuyaɛ nniḍen icudden ɣur-s, mačči kan les seniors neɣ l'équipe fanion imeqqranen i d la JSK, llant les équipes nniḍen, d tidak i d le réservoir n zdat n la JSK. Donc, ad d-nawi imahat isallen ineggura i d-yeffɣen ɣef les petites catégories, neɣ les catégories jeunes i sen-qqaren, les U19, 19 ans. Ass-agi rebḥen-d le match-nsen di Ḥusen Dey, di stade Ziwi, rebḥen-d 2-1. D iswiyen i d-yewwi Lɛemri akked Budif Sufyan, sin yiswiyen i d-wwin, d ayen i s-irebḥen timlilit-nsen contre le Nehd di stade Ziwi. Ma d les U17, kraḍ nenna-d, imi d-wwin xemsa yiswiyen. Xemsa yiswiyen i d-wwin, sin yewwi-ten-id Yeḥyaten, sin yewwi-ten-id Bukerru, neɣ Bukerru, ma d yiwen yewwi-t-id Ɛelwac. Rebḥen-d ula d nutni timlilit-nsen d Nnehd deg unnar n Ziwi di Lusendey di Lezzayer tamaneɣt. Lexbarat nniḍen icudden ar la JSK, imahat yella kra n uɣbel ɣef ulɛab Ben Yusef, ɛla ḥsab la JSK yesɛa, yettwajreḥ di la cuisse-ines, ur d-nnan ara ar d acu i t-ijerḥen neɣ amek lḥala-ines ma tivulyi gar yiḍelli d wass-a. Nnan kan yettwajreḥ, d le staff médical akked staff technique ara d-yinin ma yella ad yelɛeb contre l'USMA neɣ xaṭi. Gar lexbarat nniḍen i d-yeffɣen di la JSK, d yiwet la délégation tameddit-agi i d-yeffeɣ yiswi-akini, i d-yeffeɣ usali-akini, i d-yeqqaren akkenni belli tella yiwet la délégation n Ifri, l'entreprise yettwassnen s wayen i d-tessufuɣ, ama d lgazuz, ama d ayen nniḍen. Ifri, ssufuɣen aman, à l'origine d aman, aman n Yifri Uzellagen, une délégation, neɣ yiwet terbaɛt, terza-d ar dakini ɣer Tizi Uzzu, ɣer la JSK, akken ad tehder d yimḍebbren n la JSK, yesteqbel-iten-id uselway n la JSK, Mass Crif Mellal, hedren ɣef tlufa, ur d-nnan ara wanda yessaweḍ lhedra, mi hedren, aṭas les sponsors tura i d-yettqerriben ar la JSK bac ad d-ikkin, bac ad s-id-fken, ad tt-id-ɛiwnen, ad d-fken afud, lǧihaz, ad s-fken afud akken ad tavansi ar zdat. Imahat ad d-tuɣal d talɛabt ara yesrepresentin Lezzayer, ladɣa di tmura n Friqya. Ihi, d wiki d isallen, iḍelli newwi-awen-id yiwen reportage, les espoirs, neḥḍer-d, telɛeb contre l'équipe n CSC, terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac. Ihi, ma tebɣam ad nesɛeddi reportage-akini, ma tebɣam ad wen-t-id-nesɛeddi, ad twalim reportage i d-newwi ɣef temlilit-akini i d-yellan. D wid neɣ tarbaɛt n Qsenṭina, CS Constantine, sin yiswiyen ɣer ulac. D iswiyen i d-yewwi Dahal akked Maɛziz. Dahal yewwi-t-id di dqiqa tis 60, ma d Maɛziz yewwi-t-id di dqiqa tis 66. D timlilit i iɛeddan akken iwata. Ḥebseɣ anelfin, ad t-id-nɛiwed. Tarbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen n Leqbayel, ass-agi timlilit-ines d wid neɣ tarbaɛt n Qsenṭina, CS Constantine, sin yiswiyen ɣer ulac. D iswiyen i d-yewwi Dahal akked Maɛziz. Dahal yewwi-t-id di dqiqa tis 60, ma d Maɛziz yewwi-t-id di dqiqa tis 66. D timlilit i iɛeddan akken iwata. Ad neḥbes kan dagi le reportage-agi i d-tettwalim ɣef, ihi, l'équipe espoir n la JSK i yettavansin, ça va, rebḥen sin yiswiyen ɣer ulac l'équipe n Qsenṭina i d win telɛeb dagi deg unnar amenzu n novembre. Ihi, ma tebɣam ad nuɣal ar leqdicat nniḍen, ad nuɣal ass-agi nerza le centre de transfusion sanguine, dagini di temdint n Tizi Wezzu, anda i d-nesteqsa imḍebber-is amezwaru, yewwi-aɣ-id ɣef le centre-akini, d acu i d lxedma-s, d acu akk i d leqdic i ixeddem. Madabiya ad s-id-teslem. Donc, vous avez transféré le centre de transfusion sanguine du CHU ici. Dqiqa, dqiqa, ad t-id-heggiɣ. Voilà, ad t-id-nesɛeddi. Voilà. Donc, ma tebɣam ad s-id-nsel tura, wagi d le responsable du centre de transfusion sanguine i d-yezgan deffir la maison de l'environnement n lwilaya n Tizi Uzzu, i d-yezgan zdat l'ancienne gare routière n Tizi Uzzu. Ma tebɣam ad nsel d acu i d-yerra imi t-nesteqsa. Donc, vous avez transféré le centre de transfusion sanguine du CHU ici. Pourquoi ? Quelle est la raison ? Ça fait presque une année que nous avons procédé au transfert du centre de transfusion sanguine du CHU vers cette nouvelle structure qui abrite le centre de wilaya de transfusion sanguine. Donc c'est un centre pour toute la wilaya de Tizi Ouzou, qui englobe 67 communes. Donc toute la population de Tizi Ouzou est invitée à s'adresser au niveau des prélèvements notamment. La première étape du processus de prélèvement de sang s'effectue ici. Hein, le stockage de la banque de sang reste toujours au niveau du CHU. À cause de la proximité avec les différents services. Ils ont besoin au niveau de l'hôpital. Voilà. Donc, nous avons besoin de faire connaître un peu la situation de ce centre parce que la majorité de la population ne savent pas qu'il y a un centre régional de cette envergure qui prend en charge toute la problématique du sang au niveau de la wilaya Tizi Ouzou. Nous prenons aussi les besoins de toutes les structures de santé environnantes. Centre de santé, polyclinique, EPS, EPSP, EPH. Vous faites des analyses ou quoi ? Nous faisons le traitement des prélèvements de sang, des plaquettes, et nous distribuons le sang. Pour les structures, c'est pas pour les personnes, hein. Pour les malades hospitalisés à notre niveau, notamment en hémato, en oncologie, et pour les différentes structures aussi. Structures. Voilà. Les gens à titre personnel, c'est pas ici. Pas ici, c'est les donneurs bénévoles, c'est les donneurs Parce qu'il y a aussi la problématique des plaquettes. Les plaquettes, vous savez, pour chaque malade, il faut huit donneurs. Oui. Donc, et c'est un processus quotidien. Oui. Donc, tout ça, c'est quand même une affaire complexe. Celui qui fait un don de sang, est-ce qu'il bénéficie, par exemple, des analyses de son sang, et cetera ? Bien sûr, en contrepartie, il y a, la structure lui fournit toute une panoplie d'analyses basiques, bien sûr, élémentaires, qui indiquent son état de santé. Aussi, le prélèvement de sang ne se fait pas périodiquement, il y a un délai. Absolument. Là, 3 mois, ça dépend de l'avis des médicaux aussi. Il faut qu'il passe par une consultation. Il bénéficie de la sérologie, notamment les différents paramètres de sa santé. Et le don de sang, il s'effectue à toute heure ولا comment ? Pour l'instant, nous avons démarré, les prélèvements se font la matinée. Oui. Parce qu'il y a tout un processus de préparation, de préparation, de vérification, hein, qui se termine jusqu'à 16 heures. Donc, mais nous envisageons, Amar, c'est des contreparties, de lancer les gardes de nuit pour que cette structure travaille 24 heures. Pour le malade. Mais à défaut de manque de personnel, parce que nous attendons qu'on soit renfloué en personnel pour lancer cette opération. Ainsi, cette structure va fonctionner 24 heures sur 24. Eh ben, je vous remercie. Yerna yerra-yaɣ-id diɣenni, ad s-id-nsel d acu d-yenna. Oui. À part le service du CTS, qui est un service de wilaya, nous avons ici cinq autres services de grande envergure. Oui. Notamment, nous avons ouvert un service antidouleur. Oui. Nous avons commencé l'hospitalisation du jour. شحال, combien de lits il y a ? Il y a huit lits. Nous avons un service de toxicologie, à sa tête il y a un professeur, oui, professeur Mekacher, qui prend en charge tous les besoins de la population. Nous avons déménagé, transféré la parasitologie du service du CHU vers ici aussi. Elle est domiciliée à notre niveau. Donc, pour que la population de Tizi Ouzou sache quand même que nous avons une structure qui prend en charge plusieurs paramètres de la santé de la population. Donc, à titre de vulgarisation, donc, nous tenons aussi à vulgariser la présence, tous les produits, toutes les activités qu'on faisons ici, pour que, c'est un moyen de communication pour que les gens sachent et que nous sommes à leur disposition. Ben voilà, tanemmirt-ik, wakini d le responsable de centre, yewwi-d ɣef centre-agi d acu yezmer ad yexdem, ijemmeɛ-d idammen i imuḍinen, ama n CHU, ama i sbiṭarat nniḍen, xeddmen d l'occasion, xeddmen les analyses wid ara d-ifken idammen deg umkan, xeddmen les analyses i wid, i les donateurs, d ayen lɛali, d ayen il faut encourager, il faut en parler. Donc, d wakini, aql-aɣ newwi-d nnefṣ n ssaɛa tamezwarut, qrib ad tfak. Ulac wi d-issawlen, issawel-d kan yiwen bac ad déranger, ad yeṭṭef la ligne, Allah ɣaleb, c'est malheureux. Donc, atan ki wwiɣ-awen-id, d waki i wen-id-ḥewceɣ ass-akini, à l'occasion du 1er novembre akini diɣenni, wwiɣ-d yiwen, un enregistrement d yiwen, un ancien officier de l'ALN, Mass Akli Muḥend Saɛid, d mmi-s n le colonel Muḥend Ulḥaǧ, ad t-yerḥem Rebbi, yexdem-d une conférence ass-akini, yexdem-d une conférence ass-akini deg uxxam n Yidles Mulud At Mɛemmer, temdint n Tizi Uzzu, yewwi-d awal ɣef yiwet taluft, ma d abina, yeɛni, ad s-id-teslem d acu i d-yenna, d lehdur yesɛan azal-nsen, ma tebɣam ad as-id-teslem, Mass Akli Muḥend Saɛid, awal, la conférence-akini. Ikkan-d yid-s daɣen les officiers nniḍen d wid yettabaɛen amezruy. Nenregistré-d kan, newweḍ yiwet teswiɛt, Ilaq kan ad iẓer wakini, waki d-ittuqamen akkagi, yettprovoki-yaɣ-id. Maɛlic. Alors, Mass Muḥend Saɛid Akli, ad s-id-nsel. Surfet-iyi dqiqa, wen-t-id-sɛeddiɣ d acu i d-yenna, d awal lɛali, yesɛa azal meqqren ayen d-yenna. Bien sûr. Yeṭṭef le commandement. Yekkumansi nniḍam, yusa-d ɣer Lezzayer, yeviziti kamel l'Algérie amek i tella. Après, acu ara yexdem le général de Gaulle? Ilaq ad d-yefk lweqt, lqewwa tameqqrant. Axaṭer les colons nnan-as ilaq ad Algérie, ilaq ad tili français, jamais ad tiɣer d Algérie. Yenna-yas yefk-id merra ayen tesɛam d idrimen, gret-id ar lbanka, nekkini ad d-fkeɣ lqewwa tameqqrant. D ayen yellan. Yusa-d le général Charles de Gaulle, yenna-yas tura ad wen-fkeɣ tous les moyens. Surtout, surtout, ad stakim la Kabylie. Tous les moyens nécessaires, matériel, d'hommes, et cetera. Malheureusement, iruḥ-aɣ le reportage, ur t-id-neqla complètement. Ad nuɣal ɣur-s ar zdat, ad nsiyi ad awen-t-id-nawi, ad nsiyi ad t-id-nawi ar dakini, tura ad t-id-nneqel akkagi, ad nsiyi ad wen-t-id-nawi, ad wen-t-id-nesɛeddi complet, ɛla xaṭer ayen d-yenna yesɛa azal meqqren. Di lɛali, awal i d-yenna, surfut-aɣ kan, c'est difficile de faire plusieurs choses à la fois. Nsiyi ad tent-nexdem, ad nessiweḍ, ncallah, ad nqeɛɛed tilufa-yagi. Voilà. Ad nawi akkagi. Tura, j'espère ad d-yali, ulac, ad d-yali. Ur d-qeɛɛdeɣ ara mliḥ l'émission, wwḍeɣ-d cwiya en retard ar studio-yakini. Wwḍeɣ-d cwiya en retard, c'est dommage. Voilà, donc, ihi, waqila c'est raté, c'est raté, c'est raté, c'est raté. Voilà. C'est dommage. Nniɣ-as, tigi ad awen-t-id-nawi, ad nawi le reportage-akini. I atan waqila ur nezmir ara. Ihi, akkagi, aql-aɣ newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, ass-akini, nefṣ n ssaɛa, barakat, waqila ad neḥbes kan dakini, wa d nekkini, ɛyiɣ, voilà. D acu ara wen-t-id-iniɣ diɣenni, kra n, neɣ dayen, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, win d-issawlen, ma yebɣa ad d-yawi awal, ikupi, eh ben, tant mieux. Ah, Nnaṣer waqila. Nnaṣer. Ah, Nnaṣer. Ala, ɛeslama a Nnaṣer. Allô? Azul a Dda Muḥ. Ala, ɛeslama-k a Nnaṣer. Ass-agi teǧǧam-iyi akk weḥd-i, ha? Ah, aql-i yid-k. Atan yessawal-d wayeḍ diɣenni, ur ẓriɣ amek ara t-id-sɛeddiɣ. Voilà, maɛlic. Awa. Impossible. Wallah, ma ǧǧa-k weḥd-k. Impossible, ur zmireɣ ad sɛeddiɣ deux à la fois, donc, hadi hiya. Yak ça va? Dayen, yuma kan, a Dda Muḥ. Wallah. Yuma. Awa, alḥemdulillah. teswiɛt. Lḥemdullah. Lḥemdullah. Akken. Amek, d acu ara d-tiniḍ atan, ass-agi wwiɣ-d déjà takut, Aql-aɣ nesɛa adfel. Naɛam. Ciṭuḥ udfel, meɛna yefsi. Atan ciṭuḥ udfel, atan yefsi. Asemmiḍ yuɣal-d mliḥ, mliḥ. Yuɣal-d, i teqcicin-nni, ça va. Ɣarent bien. Iɛum-asent, iɛum-asent, ass-agi ruḥent, xedment ciṭuḥ n winat akka dagi, axaṭer lewwen-as-agi dagi, nekk, ruḥent akkagi d timdukal-nsent, ḍewrent-d ciṭuḥ, ḥewsent-d, voilà. Ben, acu diɣent, bɣiɣ akken ad d-iniɣ, d acu bɣiɣ ad d-iniɣ, a Dda Muḥ. Oui. Alukan yella wamek, Crif Mellal ad yuɣal ad ixeddem les cadets, akk les minimes, les cadets, juniors, akk, ad leɛben uqbel ad yebdu lmatch les seniors. Ama tella zik, ma tecfiḍ, zik uqbel ad yebdu lmatch. Mais ẓriɣ, tura tbeddel akk. Tura, ula d nutni sɛan la compétition. Imi sɛan les compétitions-nni, d acu sselɛaben-ten ṣṣbeḥ. Sselɛaben-ten, ce n'est plus comme zik, ad ten-sselɛaben avant le match. Tura sselɛaben-ten, les espoirs sselɛaben-ten ɣef 11. D ṣṣeḥ. Iye, tbeddel akk, c'est la ligue i ixedmen, acku ẓriɣ acu, Ma netta, lukan yufan, yeɛni, netta mi ara iruḥ akkagi à la fédération, neɣ, il va essayer de proposer, même les jeunes-agi, ad iproposer ayen i d-nniɣ, enfin, kini aql-i fkiɣ-d l'avis-inu, mačči d obligé d ayen. Yeɛni, ad iproposer, ad sen-yini ayɣer, même les jeunes-agi, mi ara yili ciṭuḥ n cceɛb akka-agi, ad encouragen ciṭuḥ. Bien sûr. Yeɛni, mi ara walin, tfehmeḍ acu bɣiɣ ad k-id-iniɣ. Beṣṣeḥ, ad fehmeɣ, fehmeɣ. Ça va les encourager, ad ten-id-iwali lɣaci yeqwa, ayen ad leɛben. Voilà, même nutni, yeɛni, ad uɣalen, ad sɛun ciṭuḥ n ṛṛuḥ-nni. Ad sɛun ciṭuḥ n ṛṛuḥ-nni. Yerna, donc, bɣan, ara qqaren, professionnalisme, et cetera. Meqqar igerdan-agi, nek, ṣṣeḥ, ḥaram ara. I ccɛeb, donc, annect-agi, d wagi l'espoir. Eh ben, même d wagi l'espoir, il faut que, ihi, ad avizdin ciṭuḥ, neɣ ad qeɛden les programmations-nsen. En fonction, oui, oui. Voilà. D annect-agi, yeɛni, même igerdan-agi diɣen telha, yeɛni, nekkni diɣen, d annect-agi, nekkini cfiɣ-d, les années 82, 83, ttruḥuɣ netta d Umar, Allah yerḥmu, ar stade. Yeɛni, uqbel ad yebdu lmatch-nni, beddun imecṭuḥen, imecṭuḥen, imir ad leɛben imeqqranen. Nekkini cfiɣ-d akkagi, les années 80, akkagi, ad bdun imecṭuḥen, les cadets neɣ les espoirs, neɣ, nekkini cfiɣ-d même les cadets llan leɛben imecṭuḥen akk, wellah, abalun ad tafeḍ annect-is. La jeunesse. Ma ara tqiseḍ abalun-nni akked uqcic-nni yettazzalen s ubalun, ar d-tiniḍ lqedd kif kif. Eh ben, pourquoi tura ur ttarran ara la méthode-nni n zik, les jeunes-agi ad leɛben uqbel mi ara yebdu lmatch les seniors. Wagi d ṛṛay-iw, tura ma ɣelḍeɣ, astaɣfirullah, ma, voilà. D awal lɛali, wallah, c'est vrai, ma ad d-rren akka zik, ça va les encourager, ad ɛicen l'ambiance-nni, c'est un apprentissage ula d winna, c'est un entraînement, asmi ara uɣalen d imeqqranen, ad wulfen. Tura nekkni aql-aɣ nettak-d kan ṛṛay-nneɣ, tura ma balak ṛṛay-nneɣ yelha. Yewqeɛ. Dɣa ḥemdullah, dɣa ḥemdullah, keččini aql-ak tettruḥuḍ ar din, ar stade, les entraînements, tettwaliḍ Crif, tettwaliḍ akk, notiɣ, notiɣ, ad steqsiɣ. Tamezwarut ad ten-steqsiɣ acu ɣef i xeddmen akka, acu ɣef i xeddmen akka. Voilà, ma yella ak-id, mbeɛd ad s-iniɣ acu ur ttarran ara akka am zik. Voilà. Ini-as ad yegjici ɣef la Ligue nationale neɣ ɣef la fédération, au moins, Voilà, ma tebɣam ad nqeɛɛed lfutbal-nneɣ, il faut ad nebdu s imecṭuḥen-agi, nek, ih. Awal lɛali. Wallah, ad s-nnuṭi Naṣer, ad s-nessiweḍ ayen akka uqbel, akken s-iniɣ ma yella wamek. Voilà, voilà, voilà. Tura s aksan-nni teɣli-d beɛḍ les idées deg uqerruy-iw, ad k-tt-id-iniɣ. Bien sûr, bien sûr. Awi, a Dda Muḥ, awi-yaɣ-d kan lexbar. Wallah, xaṭi, wallah, positif. Normalement, ass-agi, wallah, teẓriḍ Crif Mellal, ufiɣ-t-id, iruḥ-d anda akken i d-ruḥent tulawin n ccuhada akked, walaɣ la vidéo-nni, voilà, zgelli ɣef l'après-midi-agi, mi tt-id-tqerreḍ-tt-id i YouTube, walaɣ-tt akkenni. Nniqal diffusiɣ yiwet, ur d-yeffiɣ ara ṣṣut-is, umbeɛd ɛawdeɣ-d tayeḍ. Ur riɣ ara ddehn-iw. Umbeɛd ɛawdeɣ-d tayeḍ anda d-iɛedda ṣṣut-is normal, donc. Nniɣ, ẓriɣ ara ma wwḍent-k-id les vidéos-nni i ceggɛeɣ neɣ xaṭi. Wwḍent-d, mais ur ssawḍeɣ ara ad tent-id-téléchargiɣ. Parce que c'est des liens. C'est des liens. Parce que nekkini ceggɛeɣ-ak-ten par email. Acu mi commenciɣ ad xedmeɣ, yenna-yi-d il faut kan tcompressiḍ. Compressiɣ-ten, ceggɛeɣ-ak-ten. Sya ad tent-téléchargiɣ, umbeɛd ur qqleɣ ara ɣur-sent, mais ẓriɣ sya ad tent-téléchargiɣ, ugint ad tent-téléchargint. Mais ad ɛiwdeɣ une autre méthode. Je vais trouver une méthode. De toute façon, leḥwayeǧ i ssneɣ, nwiɣ ad uɣaleɣ ɣur-sent, dayen, yeṭṭef ccɣel nniḍen akked, Maɛlic, tura, c'est pas obligé, même lexbarat, yeɛni, même les vidéos, enfin, tiqdimin, tura, yeɛni, ad tḥewwes ḥaǧa tajdidt. Ula tura, je vais essayer ad kecmeɣ ar unat, ad kecmeɣ, mais ad yeḍra-yi-d un petit problème daki, la souris, wama tili, tura ad kecmeɣ ar la boîte email-inu, je vais essayer de, tura ad tent-id-diffusiɣ. Tura, je vais essayer, d acu ad tent-id-diffusiɣ akka, s winna akkin i xedmeɣ ttawil, c'est-à-dire la qualité n'est pas bonne, donc voilà. Ouais, ouais. Mais je vais essayer. Awi-yaɣ-d kan la réponse-nnek ɣef la question-agi keččini mi tettwaliḍ Crif. C'est positif neɣ négatif, nebɣa kan ad nsel ula netta d ṛṛay-is ma yella yelha ccɣel-agi d-nniɣ neɣ il faut. Non, la, ad as-iniɣ, nekkini, je vais lui poser la question. Ama netta, ama ad d-afeɣ beɛḍ dinna. De toute façon, nekkini, pour moi, il y aura l'occasion. J'ai demandé, nniɣ-as ad nexdem un entretien, nnan-iyi-d tura mecɣul, nnan-d mbeɛd on va voir. Wama nwiɣ ayen akk i d-xedmen d iɣeblan, llan wid i d-yewwin diɣenni, nwiɣ ad as-ssiwḍeɣ akk d acu i d-nnan. Mazal, mazal. Bon, mecɣul aṭas. Ẓriɣ belli tzemreḍ ara akk ad tessiwḍeḍ kullec acu d-qqaren, yeɛni, wigi iḥemmlen la JSK, mais siweḍ-as au moins kra n tlata neɣ rebɛa, le nécessaire, yeɛni, bien sûr, i yelhan i la JSK. Mačči tura anwa aɣ-id-tawiḍ, lehdur-nni anwa aɣ-id-tawiḍ, anwa, tfehmeḍ. Nekkni, ma nessiwḍeḍ akkagi des questions, c'est des questions basées spécial la JSK, yeɛni d ḥaǧa ara d-irefden udem-is mliḥ, mliḥ. Absolument. Nekkini nettmenniɣ alukan ad rren les jeunes-agi, les minimes, neɣ les cadets, les juniors, ad ten-id-rren. Ya lukan ad iwet afus-is ɣer ṭṭabla, à la fédération, ad sen-yini, il faut que les jeunes-agi s aksawen ad leɛben, netta d imeqqranen-agi, uqbel ad yebdu lmatch, snat swayeɛ, neɣ déjà, même les supporters. Même les supporters, i heddren ara yir lehdur, neɣ déjà, ad concentrer netta d les cadets-nni, ara twali jeunes-agi-nsen, même nekkni, tura, même nekkni, déjà, même nekkni akkagi, c'est-à-dire les supporters, mi ara ilin dinna, meqqar aql-aɣ nessen zeɛma numéro 6-agi isem-is, neɣ le petit jeune, ailier droit-agi, anwa, yeɛni meqqar ad nissin les jeunes-agi, les cadets-agi, anwa wagi, tura nekkni, ad neqqim akka kan, ma kra sulin-d yiwen. Les juniors. Ay, anwa i neẓra ara anwa? D flan. Anwa flan-agi i neẓra ara? Meɛna lukan ad ilin, il y a un suivi. C'est-à-dire, nekkni ma, enfin, ara d-qqareɣ nekkni, les supporters, ẓriɣ nekkini ttruḥuɣ ara souvent ar stade parce que ẓriɣ anda ttɛiciɣ. Et, ameɛna, wigi ttruḥun. Ara walin akkagi les juniors uqbel lmatch, uqbel lmatch les seniors. ad iwali zeɛma anili gauche neɣ ili droit, neɣ beẓẓeṭ. Atan déjà iwala-t, mi ara t-salin, yeẓra belli wagi yella ili junior, neɣ yella ili cadet, neɣ d acu-agi. Non, d awal lɛali, xaṭi, y a pas de problème. Nniɣ-ak ula, je l'ai noté. D'ailleurs, mi tebdiḍ tenniḍ-t-id, uqbel ad d-iniɣ, je l'ai noté, nniɣ-as, wagini d lɛali ad asent-iniɣ, tamezwarut ad ɣ-d-inin acu ɣef i xeddmen akka tura. Tis snat, acu ɣef ur ttuɣalen ara ar zik, d acu aɛekkiṛ yellan? Ur nefhim ara acu ɣef i xeddmen akka. Leɛnaya-k ad ten-sleɛben, kini sliɣ ass-nni nnan-ak leɛben ɣef 8 ṣṣbeḥ, skan 9h, 9h, 11h. 9h. I tura 9h, mi ara t-id-yawi baba-s, waḥed 100 kilomètres neɣ 60 kilomètres, ifuk aqcic-agi mi akka t-id-isker baba-s, ifuk ad iruḥ ɣef 5 ṣṣbeḥ neɣ 4 ṣṣbeḥ. Déjà, atan kksen-as akk iḍes-is. Vaut mieux akka ad leɛben am akka, wigi yettawin 200 melyun akk, ula d wagi, ad yerwu meqqar, ad iruḥ ad ilɛeb tranquille. Absolument. D acu-agi, tura ma yella wara d-yefken ṛṛay-is diɣen, ad d-isiwel, ad ǧǧeɣ wiyaḍ ad d-siwlen. D'accord, merci beaucoup, Nasser. Saha, bonne nuit, merci d'avoir participé à l'émission. Merci, saha. Allah yesselmek, saha. Akka, d Nasser i d-yessawlen, yessawel-d, nekkini yeḍra-yi-d un petit problème en même temps. Lakin ssiɣ ad t-regliɣ, ur ẓriɣ ara kan ma ssiwḍeɣ ad t-regliɣ neɣ xaṭi, ma ssawḍeɣ ad regliɣ, atan ḥerceɣ, ma ur t-regliɣ ara, ur ḥerceɣ ara. Apparemment ulac, sɛiɣ un problème de la souris dagi, ur d-tugi ad, ah, d Farid, Farid i d-yessawalen. Farid, ad t-id-ṭṭfeɣ. Ad t-id-ṭṭfeɣ, Farid. Allô? Allô? Azul a Farid. Azul. Farid, azul. Allô? Azul a Farid. Waqila yekkupi le son, neɣ ɣelṭeɣ d winna. Aṭi. Allô? Ilaq ad d-ɛiwdeḍ a Farid, parce que kkseɣ ayennat dihin, désactivé ayennat, ilaq ad d-ɛiwdeḍ. Ad d-ɛiwdeḍ neɣ akken siwleɣ. Voilà, ɛiwed-d kan ma tebɣiḍ akken siwleɣ, akken siwleɣ. Voilà. Azul a Farid. Allô. Lɛeslama-k a Farid. Ça va? Amek i tettiliḍ? Ça va? Wallah, ça va, alḥemdulillah, a Dda Biqa. Amek akkit? Alḥemdulillah, wallah, rah la santé labas. Alḥemdulillah, ad tt-isdum Rebbi. Ça va. Donc, alḥemdulillah, ad neḥmed Rebbi, ad t-neckeṛ. Ncallah, ad tt-isdum Rebbi, nniɣ, ncallah, ad tdum fell-ak. Ncallah. Ṣṣeḥḥa, c'est le plus important. Ata ṣṣeḥ i wakken i d-isawlen, sliɣ-as-d, ifka-d l'idée, ack-itt. Isawel-d Naṣer. Naṣer, dɣa ttsellimeɣ fell-as. Donc, isem-is, ifka-d ṛṛay ack-it, yelha, même les supporters ur iɛeggun ara ma ttraǧun akken lmatch-nni meqqren. Absolument, absolument, oui. Sɛiɣ l'idée nniḍen ɣef les supporters akked ayen iḍerrun akked di tmurt n Lezzayer. Ittusemma akken ad ḥebsen, amek i s-qqaren tura, la violence-nni irkelli, et tout ça. C'est une idée, on sait jamais, yezmer ad telhu, yezmer. Ncallah. Fehmeḍ? Ncallah. Tura, nekk acu xemmemeɣ, twayeḍ les supporters, par exemple, ma d-ttaɣen les tickets le stade. Oui, oui. Voilà, dinna, à côté, ad xedmen, mais ilaq ad yin, c'est-à-dire sérieux, tout ça, j'espère tura JSK attan bien. Non, ad xedmen, c'est bon. Tura ad xedmen juste à côté. Ccɣel, c'est un petit truc kan akken i ur aɣ-ḍeggren, wa d iḍegger i lefrak, wa mi ṣurdin-nni, aniwer ara ruḥen, ad ruḥen, c'est-à-dire ad sen-d-ttaɣen, ad fetren l'adversaire, les supporters de l'adversaire, comme quoi c'est des supporters JSK ayen i wen-ixellṣen. C'est-à-dire, ad ten-id-ttɛebbiren di les médias irkelli, ad wayen belli les supporters n la JSK, atan, ma ad ruḥen ɣer-sen, jemɛen-d iṣurdiyen, akken ad xesren les supporters n l'adversaire et tout ça. Oui. Donc, peut-être ad xedmen akka di les stades, ad d-uɣal talwit Saynat. C'est-à-dire, tebɣiḍ ad d-tiniḍ ad xedmen des actions amicales envers Aynat, envers wid d-yettruḥun. Oui. Exactement. Mais mačči Crif Mellal ad tt-ixedmen, c'est-à-dire, si le budget n la JSK ad tekksen iṣurdiyen akken ad d-ssaɣen ifṭuren-nni neɣ lḥaǧ. Ilaq d les supporters, par exemple, yiwen iruḥ ad d-yaɣ le billet-ines, le ticket-ines ad ikcem ar stade. Ma yesɛa alef di lǧib-is, ma yesɛa 5000, 100 euros, ayen yesɛa, ma teqɛed-as nniya ad tt-iḍegger ar daxel, anda akkenni, juste à côté les guichets-nni, ad xedmen un petit trou akka, ad ɣlin ar daxel. Mi iṣurdiyen-nni, ilaq ad tili la caméra, ad yili kullec. C'est-à-dire, ad wayin. Nekkni am akka, keččini, par exemple, txeddmeḍ l'émission-agi ad tesɛeddiḍ. Atan les supporters de la JSK acu xeddmen, et les supporters de l'adversaire, voilà, et tout ça. Non, nesɛedda-d yumayna, justement, asmi d-ruḥ Lemdiyya, ad akka ad telɛeb, lliɣ ttfilmiɣ un supporter n Lemdiyya, umbeɛd iruḥ-d yiwen n la JSK, "Ssalamu ɛlikum", yeɛqel-it Lemdiyya, yenna-as: "Kac ma xeṣṣ-kum, ma tebɣiḍ ad k-xellṣeɣ kaskruṭ, wala akkagi." Non. Yenna-as: "Ṣaḥ, merci." C'était bien, yeɛni, yernu c'est spontané, u c'est sincère, hein. Attan tella la vidéo, tzemreḍ ad twaliḍ internet, c'est sincère, lehdur i d-yeffɣen ɣur-s, c'est sincère. Mi tiswiɛin, ma as-tiniḍ i yiwen, ma as-tiniḍ awal lɛali i yiwen, il n'a pas besoin dɣa ad as-id-taɣeḍ akaskruṭ. Ma tenniḍ-as déjà, as-tiniḍ, kac ma xeṣṣ-ik, tebɣiḍ ad k-xellṣeɣ akaskruṭ, déjà tenniḍ-as, amcic tuɣeḍ-as-t-id. Ur tefhimeḍ ara, Dda Muḥend, semmeḥ-iyi kan dqiqa, akka d-gezmeɣ, semmeḥ-iyi. Tura, mačči d win akken deg ubrid, deg ubrid i tusa. Ur, anwa-yi aberrani yusa-d ar Tizi Uzzu, ad s-nini ma tfeṭreḍ, y a pas de problème, et tout ça. Mais akken ad wayin, c'est-à-dire ad d-ɛeddit di télévision et tout ça, la caisse-nni ad xedmen akken les supporters n la JSK. Win umi tqeɛɛed nniya, c'est-à-dire, ad tili akken ɛla ṭul lɛam. C'est-à-dire, iṣurdiyen-nni iɣellin ar din. Akken ad xedment akken les équipes nniḍen, et tout ça, ad tt-iḥu, ad ttaxren i umennuɣ-agi, ad tessenqes irkelli, am akken ma yečč yiwen. Tfehmeḍ-iyi-d? C'est une idée, c'est une idée, ɛla kulli ḥal. Mais le problème, ur ẓriɣ ara kan ma yella, parce que anda akk ara tjemɛeḍ idrimen, itabaɛ-it lmuckel. Llan tentatives, llant, wakin lmuckel. D annect-nni i yezwara, nniɣ-ak ilaq anda akken tili la caisse-nni, c'est-à-dire d lmur-ayi, c'est un petit trou, deffir-nni ilaq ad tili la caméra, iṣurdiyen-nni ad ruḥen ar les responsables, d nitni ay yesteklefen yis-sen. Ilaq kullec amek akken i k-qqaren, cafafiyya-nni s taɛrabt. Ilaq kullec ad d-sɛeddin, même di les chaînes-agi n Lezzayer, ad uɣalen ma wayen akken ad tt-id-sɛeddin et tout ça. Donc, les équipes nniḍen ad xedment akken, les supporters ttɛawanen les supporters et tout ça. Même ayen akken akk ad ineqs, inchallah. Voilà. D ṣṣeḥ, inchallah. C'est une idée, c'est une bonne idée, ɛla kulli ḥal. Comme la faisabilité-ines akk, amek ara d-teḍru, ur ẓriɣ, mais peut-être. Mais on va la noter, ad s-nini, ad s-nini, voilà. Akkagi, ma yella wamek, yeɛni, une collecte, akkagi. JSK kksen akk ccwaya-agi, inchallah. Absolument. Ttabaɛen-d les supporters, ttruḥun, ttabaɛen-d. Même wid n JSK, ad yili yiwen, tewweḍ tmeddit, ulac d acu ara, ulac anda ara ad ines, neɣ ayen, zemren s yidrimen-nni ad sxellṣen l'hôtel, neɣ ad sxellṣen. Exactement. Idrimen-nni ad ttruḥun ar les supporters, c'est-à-dire mačči le club daɣen ilaq ad ɣ-d-fken le compte la JSK, ad t-id-fken i ccɛeb, daɣen win i le club, win ibɣan, win i tout ça, win ay yelha. Absolument. D awal lɛali, d awal lɛali, c'est une bonne idée. Ad nesteqsi ma yella c'est faisable ɣur-sen, pourquoi pas, ils vont l'adopter, hein. Twalaḍ ayen akken, l'idée-nni, le grillage akkit zdat la tribune d'honneur. Tura xedmen-tt ɣaya, teẓriḍ, même ayen atni la tribune-nni ur tt-id-wwiɣ ara, mbeɛd ad wen-id-awiɣ ttṣawer dagi la tribune-nni anda les supporters n Belcourt rẓen ayen, kul ṣelḥen-t, kul ṣelḥen-t, ɛawden-as les chaises-nni bleu waqila i s-ɛawden, qeɛden-tent bien, kulci qeɛd. D acu, lǧiha les supporters akked ayen dinna mazal ṣeɛb ddeɛwa, wala xedmen même ayen, xedmen même, amek i s-qqaren, sselk, la, d sselk i xedmen bac ur d-ttalin ara, d ṣṣeḥ. Lecɣal-agi akk a Dda Muḥend, ad qqimen akk si l'histoire di lfutbol. Crif Mellal, ma akka d-yuɣal akka, ad qqimen si l'histoire, ad teqqim, ur tettbeddi ara. Oui, tura ma. Absolument, c'est des actes, ilaq ad tɛelmen yimdanen. Le problème, ticki les supporters n JSK dagini, ils se maîtrisent et ils sont maîtrisables. Mais ticki ad d-ruḥen les supporters qqaren-ak n kra n les équipes akkenni, ma ruḥen-d ar Tizi Uzzu, yesseɣḍalen-d lxuf. Ils sont violents, ils sont prêts à tout. Ḥaca la police i yettselliken tiswiɛin n ddeɛwa. Wama tiyi uɛren. Alors ad d-kecmen gar les supporters n JSK, zemren ad xedmen tawaɣit. D wagi i d lmuckil. Exactement. Tura nekkini, ɛla kulli ḥal, fkiɣ-d kan l'idée-agi, acu nekk ur d-qsideɣ ara tin akken n berra, asupporter ad as-ixelleṣ i wayeḍ, neɣ tinna han cceɛb akk Lezzayer, fehment. C'est la générosité. Acu takka i k-d-nniɣ, ccɣel, ur cfiɣ ara anta tamurt-nni tt-ixedmen, c'est-à-dire la caisse, les supporters gar-asen. C'est-à-dire, idrimen-nni ttruḥun ar les supporters-nni nniḍen, acu d, mačči d idrimen i ttruḥun, ttruḥun d lmakya, d, voilà, di ccɣel-agi irkelli, tezdeg, amkan anda qqimen irkelli, ttaɣen-d yis-sen les produits, ttaɣen-d akk yis-sen, voilà. Donc, ncallah, ncallah, ad ikkes akk ccwal di tmurt. Ncallah, ncallah, voilà, ncallah, d ayen i nettmenni akk. S leɛqel, ciṭuḥ, ciṭuḥ, ncallah, kullec ad d-yuɣal bien. Ncallah. Nekkni nebɣa le groupe-agi n Crif Mellal, ncallah, ad d-yeǧǧ l'histoire acki-tt di Lezzayer. Ncallah. Ncallah ad kemmlen akka, éternel akken i k-qqaren, parce que commencen-tt-id bien, ad kemmlen akka, ncallah. Ncallah, Naṣer, ncallah, c'est une bonne chose. Llan wigad ara yettraǧun. Semḥet-iyi kan, ad ṭewleɣ ciṭuḥ. Merci, merci a Farid, mi d-tessawleḍ. Farid. Merci beaucoup. Farid. Merci beaucoup. Allah yesɛed. Bonne soirée. Ṣaḥa. Merci d'avoir appelé. Ṣaḥa. Yakan d Farid i ɣ-d-isawlen, c'est un fidèle n l'émission, tanemmirt-is, yeɛni, daymen yettak-d tiktiwin-ines, ncallah, tiktiwin ara yefken ama d la JSK, ama d wiyaḍ. Bɣiɣ kan ma ad d-uɣaleɣ ɣer d acu i d-newwi iḍelli ɣef terbaɛt n la JSK, tamezwarut, Mass Crif Mellal yesteqbel-d kra n les supporters n JSK yettwaṭṭfen niqal i Wehran, taggara serrḥen-asen-id, akka tettwalim tteswira-yakini i d-nesɛedday, tteswira i d-tefka la JSK, anda ṭṭfen-d la photo générale akkit imi heddren, amek i tɛedda, akken teẓram d l'avocat n JSK, Maître Lɛerbi Meftaḥ, i yerzan armi d Wehran, d netta i yeplaiden la cause-nsen, mi serrḥen-asen-id, voilà, lmuhim, qqlen ar imawlan-nsen, akken yebɣu yili lḥal, tamsalt-nsen tefra, u xas ur tefra complètement, ncallah ad tefru s tin liser ar zdat. Ma d tteswira nniḍen, dakini, d la solidarité n la JSK ɣer imferǧen-ines, neɣ les fans-ines, dakini, akka tettwalim, d yiwen gar wid i d-yettwablisin di Sṭif, steqbel-it-id, steqblen-t-id la JSK, anda i s-fkan yiwet lemɛawna, fkan-as daɣen une carte d'abonnement la JSK, les matchs n la JSK, ma yebɣa ad iruḥ ad iferrej. N At Wertilan, nettsellim fell-as, ad s-d-ifk Rebbi ḥellu, ncallah, yella gar wid yettwablisin deg yimferrǧen n la JSK, asmi tleɛb la JSK, terbeḥ-d dihina di Sṭif contre l'ESS, akken teẓram. Ihi, d wikini i d-yessalen, ur ẓriɣ ara ma yella wara d-yessiwlen tura, aql-aɣ newweḍ-d, nettqerrib ar 10, taggara, newwi-d 10, niqal newweḍ ɣef 9:30, ad neḥbes, ula d nekk ɛyiɣ cwiya, mais ɛla ǧal-nwen, ma tebɣam ad d-tawim kra, zemreɣ ad rnuɣ, ad ṣebreɣ ciṭuḥ, ad nehder, xas taɣect-iw tebda tqerreḥ-iyi ciṭuḥ. Gar-aneɣ kra n wussan, imahat ur nxeddem ara tadwilt mkul ass, ad tt-nxeddem imahat mkul 3 ayyam, 4 ayyam, neɣ abrid di ssmana. D acu ad tt-id-heggiɣ akken iwata, ad qeɛdeɣ akk tilufa, anda ad d-ntawi, surtout ticki ara telɛeb la JSK, neɣ ticki qrib ad telɛeb. Akka, mebla ccek ad d-tili yiwet temlilit, ad d-tili yiwet tedwilt, le 4. La prochaine, imahat azekka, imahat ur d-tili ara. Xas yeɛni aṭas n leqdicat ara d-yilin akkagi, ɣef 1er novembre, yezmer lḥal ad d-nawi kra. D acu, tadwilt ɣef JSK s yiman-is akkagi, ad d-tili ass le 4, yeɛni imensi, ẓram amek i neqqar nekni, imensi Lmulud, imensi Lɛid, c'est-à-dire la veille. Imensi n temlilit l'USMA akked JSK, le 5, donc le 4, ad d-nemlilet, ma tebɣam ad d-nawi, ad nebdu les pronostics, ad nẓer anwi yettwalin mliḥ, ad nxeẓẓer à peu près acḥal n score, acḥal, amek ara teffeɣ temlilit, ad d-inim, wa d-iniɣ, wa d-inin, akken s-yenna Ayt Mengellat, ẓriɣ, yeẓra, ẓran, ẓran kul mkan, ad d-iniɣ, ad d-inim, ad d-inin, ad nwalit anwi yettwalin tilufa, akken s-yenna Ayt Mengellat, mačči d allen kan, awal i wid i t-yesɛan. Meyyzewt-tt mliḥ, Ayt Mengellat, Allah iḍekkeru f lxir, daymen awalen i d-yeqqar sɛan azal mliḥ, mačči d allen kan, awal i wid i t-yesɛan. Nesɛa akk allen, mi ur nettwali ara akk, d tagi tamezwarut. Yella yiwen wawal daɣen, yewwi-t-id, yesɛa lmeɛna-s, ḥemmleɣ ad t-id-awiɣ d lmeɛna ɣef ddunit, amek i tleḥḥu, yeɛni, wwiɣ-d, yeɛni, akka, imahat sya ad tt-id-fakeɣ, ṭemɛeɣ ad d-yessiwel wabɛaḍ, neɣ ad negzem timacinin. Mazal-d 2 dqayeq. Yeqqar-d yiwen, yiwet n taɣect-is, Ayt Mengellat, d acu i k-yenna? Yenna-yak, ad ttsuɣun texla. D win tt-ixlan i yettsuɣun. Fehmet tura keččini amek? Ttsuɣun texla, yesla ttsuɣun, a texla, a texla. D win tt-ixlan i yettsuɣun. Netta i tt-ixedmen, netta i yettsuɣun. Voilà. Wagi qqaren-as Iṛumyen des pompiers pyromanes. C'est des pompiers, mais c'est d nutni i yettekkarayen times. Awal-nni i d-yeqqar Lewnis Ayt Mengellat, vraiment, nekkini, il influence, il donne de la crédibilité, vraiment, c'est quelque chose. Wakini, ffɣeɣ i la touche cwiya ɣef wayen i k-id-newwi. Bɣiɣ kan ɣef le match n l'USMA akked JSK, ad nẓer anwi yesɛan allen, anwi yettwalin. Ad nẓer wara d-ifken le pronostic lɛali, amek ara teffeɣ terbaɛt, temlilit akini ara d-yilin di Buluɣin ass n 5 novembre ɣef lewhi n ستة غير ربع, akken i t-id-nnan di tɣamsa, akken i t-id-tenna la ligue professionnelle, akken yettwaprogramme, xas yezmer lḥal ad ibeddel diɣen, ur teẓriḍ amek, avec la LFP, kullec yezmer ad d-yeḍru. Kullec yezmer ad d-yeḍru yid-s. Ihi d waki i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ. J'espère que le son iɛedda bien, bac l'émission akken ad teqqim. Ur ẓriɣ ara akken, Ur ẓriɣ ara, llan wid i d-yewwin awal dagi ketben-d, ma tebɣam ad nexẓer d acu i d-nnan. Yuba Mas yenna-d: dites au président de ne pas trop faire de pression sur les joueurs et l'entraîneur par ses différentes déclarations. Les supporters ressentent aussi ça. Ce n'est pas ce qu'il a dit au départ. La pression, tout le monde la pression. Yenna-yak ilaq ad ḥadren, ilaq il faut qu'il progresse. Mais maɛlic, d ṛṛay-ik, a Yuba. Sufyan Zeɛtuti yenna: ur fehmeɣ ara acku tleɛɛeb ayen leɛb n Yusef, neɣ ad truḥ akken tesliɣ Si Muḥend. Ben Yusef nnan-d yeblisi. La JSK i t-id-yennan yeblisi di la cuisse. Bla ccek di l'entraînement i s-yeḍra wayakini, am wamek yeḍra-yas-id, ur ẓriɣ ara. Mais nnan-ak yeblisi, l'infirmerie, le club testeklef yes. Tura, est-ce que ad yelɛeb neɣ ur ileɛɛeb ara? Yenna-yak tagi ad tt-neǧǧ i le staff médical, ad d-yini ma d azmer ad yelɛeb, akked le staff technique, ma t-iplasi daɣen Franck Dumas gar wid ara ileɛben contre l'USMA le 5 novembre. Mass Yuba yerna yenna-d comme il interfère dans le technique. Il y a un discours contradictoire, surtout sur la question de recrutement et même sur le lieu de la rencontre avec l'USMA. Il n'a pas pris l'avis de l'entraîneur. Ur ẓriɣ ara ma yella yeḍra-d wayakini. Netta, d'après akken sliɣ, itbeɛ Mass Crif Mellal, netta ma xedmen recrutement, ma cawren Franck Dumas, d acu i yuḥwaǧ, ma ur yuḥwaǧ, sin ur ḥwaǧeɣ ara, ur umineɣ ara ad recruter. Tis snat, le lieu de la rencontre, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, normalement, ilaq ad iciwer l'entraîneur, xas yeɛni l'entraîneur, steqsan-t imeɣnasen ideg yella gar-asen dinna, stade 1er novembre, steqsan-t, steqsa-t yiwen umeddakel dinna, yenna-yas, ma tleɛbeḍ di 5 juillet axir-ak neɣ i Buluɣin? Yenna-yas, nekk ur d-uqiɛ ara, anda d-tennam ad nleɛb, ad nleɛb. Haya, d wagi i t-id-yerran, la vidéo tella attan di internet, tzemrem ad tt-id-tafem. Sufyan Zeɛtut yenna-d tanemmirt la JSK i Mellal, voilà, tanemmirt-ik. Acu nniḍen i d-rnan dagi, ur ẓriɣ ara, ur d-yernan awal, Lɛerbi atan yuqem, ihder-d, u mbeɛd yeffeɣ-t waqila un message niqal ixdem-it-id. Umbeɛd yenna-k dagi Mass Yuba yeqqel-d toujours ɣef winat, ɣef les recrutements, yenna-k même le Bara recrute, si on veut jouer la Ligue des champions d'Afrique, il faut avoir ici des joueurs chevronnés. Ah, tura teqqareḍ kečč yettantarfini Crif Mellal. Crif Mellal, netta d aselway n JSK. Tugiḍ ad d-yettantarfiri, keččini d asupporter, tebɣiḍ ad d-interfiri. Ah, takini, ah, c'est pas contradictoire, a Mass Yuba. Rriɣ-ak-in iẓerm-inek, ah. Tenniḍ dakini, si on veut jouer la Ligue des champions, il faut avoir aussi des joueurs chevronnés. Tkecmeḍ, ah, tkecmeḍ di domaine n Franck Dumas. Donc, am keččini ad d-interfiriḍ, Crif Mellal d aselway n l'équipe akk-ya, c'est lui le dirigeant, premier dirigeant, yezmer ad d-yuqem. Fehmeɣ-ik. Ma tebɣiḍ ad tessiwḍeḍ ad d-tiniḍ ayakini, ad nemjadal, akken qqaren akkenni, ma ad nexdem nekk yid-k. Voilà, tanemmirt. Bon, ɛla kulli ḥal, tenniḍ-d ayen tenniḍ. Ẓriɣ akka ma tsellem-d ṣṣut bien, ma tsellem-d ṣṣut bien. L'émission, elle est réussie. Waqila, normalement, sliɣ tura, je vérifie le son, ufiɣ, c'est bon. Donc, d waki kan i d l'occasion, newwi-d fell-as. Nniɣ-as kan, tella yiwet la vidéo, Nniɣ-as, nezmer ma nessaweḍ ad tt-id-nawi, ma nessaweḍ ad tt-id-nawi, asmi akken i xedmen di Lalman, xedmen, amek i s-qqaren, le regroupement n la JSK, alors, Naṣer yewwi-aɣ-d kra n ttṣawer cebḥent, d lɛali-tent, mačči d ttṣawer kan, des vidéos, yessi-s akked les joueurs, d lɛali, d ayen lɛali, nniɣ-as ma ufiɣ-tent-id, ad wen-tent-id-sɛeddiɣ, ad tent-twalim. Ur ẓriɣ ma ad tent-id-afeɣ kan. Surfet-iyi dqiqa, imahat ad tent-id-afeɣ. Voilà, ceyɛeɣ-id, ah, voilà, ha-tt-a kan takini, da ma nezmer ad tt-id-ntélécharger. Aywa. Neẓra ma tili-d, c'est une bonne chose. Au moins, ad tt-id-nesɛeddi kan akka. Naṣer. Cwiya ẓẓayet, parce que c'est une grande dimension. Voilà, bac ad téléchargent. Wama tigi, c'est un plaisir ad twaliḍ yessi-s n Naṣer. Aywa. Hata. Donc, ad nwalit, ad nwalit, surfet-iyi, ad nwalit la vidéo-yakini. Allez, bon. François. Oui, c'est un ami. Bah oui, il veut t'enlever tes lunettes. Ah, j'ai lancé ma casquette. J'ai pas compris. Allez, ça, il rigole avec toi, Alissa. Allez, ça y est, il rigole. T'as fait des photos avec lui après. Ça y est. Il est là, il est là. Allez. Mets-toi là, mets-toi là. Allez. Ça va, toi ? Oui. Ah bah oui, toute la journée, toute la journée, hein ? Ah ouais. Ouais. Allez, va. Va. Reste là, reste. Reste, ils vont pas. Reste là, reste. Reste, ils vont pas. Donc, tagi la vidéo tamezwarut, Naṣer, llant tiyaḍ, llant tiyaḍ, da, kan ma ad d-alint. Akini. Akini. Aywa, akini, la vidéo akked učči. Voilà. Učči. Wagini d acu? Ad nexẓer tayeḍ. Neɣ ara tent-id direct kan deg yinna. Mani takini. Asmi akkenni i truḥ texdem l'entraînement l'Allemagne, la JSK. Donc, tikini tettṣawar, i d-iceyyeɛ Naṣer yerza ar wemkan. Xas akkenni, ɛla ḥsab akken i ɣ-t-id-yenna, yeḍra-yas-id un petit incident. Tu me suis, hein ? Je veux pas que tu fasses n'importe quoi. Yufa-d takeṛṛust-is, service détérioré, c'est dommage. C'est un mauvais souvenir. Hey, allez, allez, tu me suis. Voilà, bus n JSK, premier de l'Allemagne. Tu restes là, hein. Tu restes là. Aṭas i yerzan ar wemkan, la JSK, usan-d akk les environs, la JSK. Win kunwi ma tesɛam des vidéos, tagi, yeɛni, Amara. Ça va. Kamal. Ouais, bah ouais. Bonjour. Ça va. Bonjour. Ça va, ça va. Ça va. عسلامة، عسلامة، ça va bien. Allez. Salut. Allez, tous. Allez, il est là, Karim. Il est à Karim Boudan. أنا موروكو. Azul. Ah, voilà les joueurs. Ah, tu te rappelles ? Ils sont tous là. Ils sont tous là. Ouais, ils sont tous là. Ça va ? Voilà, ok, allez, bon courage. Ah, monsieur Djouma. Ah, il est là. Ah, il se rappelle, hein ? Ça va ? الحمد لله. Tu me suis, hein ? Voilà, donc, je veux pas que tu fasses n'importe quoi. Ẓriɣ ara balak, amer tent-id-ṭṭfeɣ, tamidayt imahti axir. Ẓriɣ ara. Akkagi, mais la qualité n'est pas. Ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut. Donc, il vaut mieux ad nkemmel kan akken nexdem déjà. Donc, akken dayen. Nuɣal ar takini, waqila, wagi c'est l'avant-dernière, xaṭer, wagi c'est des photos. Des photos d-iceyyeɛ dakini Naṣer. Lfuṭu. Voilà, c'est une petite fille, Naṣer. Yessi-s timecṭaḥ n tiḥerz Rebbi. Voilà. Voilà. Lakini, yeɛni, atan Murad. Avec, voilà. Donc, mazal ad nwali tayeḍ, une dernière. Une dernière. Lfuṭu-agi. Waqila, dayen. Nesɛedda-tent-id merra, mazal takina. Nni, voilà, c'est le bus de la JSK. Ama d-yeffeɣ akkit, les photos toujours. Les photos, les joueurs de la JSK, teqcicin-nni timecṭaḥ. Les grands supporters n JSK. Voilà. C'est des photos souvenirs. Voilà. Aywa. Aywa. Ma llant yiḍ mbeɛd. Ɣir d ayen kan yellan. Tanemmirt-ik a Naṣer, i ɣ-d-yewwin ttṣawra akini, anda rnant-d un grain de sel i toute cette situation n la JSK, voilà. Ihi, attan taggara newwi-d 10:30 s tedwilt akini, ẓriɣ ara le forum d acu i d-ixdem dakini. Lɛerbi yenna-d igerrez ṣṣut, xas yeɛni aql-i rruliɣ. La voix-inu terruli. Mi yenna-d Sufyan Zeɛtut, yenna-d ṣṣut bien. Lɛerbi diɣen yenna-d igerrez ṣṣut. Naṣer yenna-d merci a Dda Belqasem, c'est moi qui vous remercie. Déjà, l'intérêt-nwen à l'émission akini, la fidélité-nwen yid-i, akka ad ttɛezzireɣ ciṭuḥ yid-wen. C'est un plaisir d'échanger. Et le petit studio akini, bientôt, on est d'avoir drapeau JSK deffir-i. On va faire une bonne, voilà. Rachid, atan am tura i d-yekcem, am tura i d-yewweḍ ɛni lxedma, parce que Rachid daymen yettaweḍ en retard. Lɛeslama-k a Rachid. Voilà. Il vient d'arriver, voilà, yenna-d il vient d'arriver, lɛeslama-k a Rachid. Ɣiwel ma tebɣiḍ ad ɣ-id-tessiwleḍ, ad d-tawiḍ awal. Avec plaisir ad k-id-nesɛeddi, ma ulac ula nekkini ad ruḥeɣ ad reyḥeɣ. Voilà, newwi-d ɣef la JSK, akka ar zdat ad d-nsawi des thèmes. Lḥaqiqa, bɣiɣ ass-akini niqal nwiɣ ad d-awiɣ, ad d-nawi f yiwen thème, la JSK pendant la Révolution. Mais c'est un thème tellement difficile, anda ilaq d imɣaren ara ɣ-d-yawin, neɣ les historiens, ilaq, il faut faire un travail de recherche n leɛbad izemren ad d-awin ayakini. Ama d lebɣi, ameddakel-iw Racid Ḥamutan, ḥbib-nneɣ, ḥbib-iw Racid Ḥamutan, d yiwen umeɣnas, uneɣmas i ttrespektiɣ aṭas, ileḥḥu deg ubrid, tis snat, yewzen i kul ḥaǧa, ttqadareɣ-t, yettqadar-iyi, u diɣen yesɛa tamusni ɣef la JSK, d amezwaru i d-yuran, yexdem un numéro spécial Horizon, cfiɣ ass-agi yexdem deux numéros waqila, anda d-yewwi akk ttarix n JSK, yexdem-it-id dans un journal. Une édition spéciale ɣef la JSK, c'est un document rare, ur ẓriɣ ara ma sɛiɣ-t, ma jemɛeɣ-t, normalement jemɛeɣ-t. C'est quelque chose, atan win i d-yessawalen. Allô? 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 Allô, lɛeslama, lɛeslama. Azul a Dda Belqasem. D Racid waqila. Oui, de retard dayen. Maɛlic, maɛlic. Amek i tettiliḍ, ça va? Retard, ur d-nettaweḍ ara fell-i. Lɛeslama-k. Ça va? Ça va, labas, amek i tellam akka? Aql-aɣ nehder-d akkit un peu de tout. Nehder-d ɣef novembre, nehder-d ɣef kul ḥaǧa. Nehder-d win yesɛan une idée ad tt-id-yawi, akka ad tt-id-yawi. D ṣṣeḥ, oui, c'est à l'occasion du 1er novembre. Nehder-d, yeɛni, nekk wwiɣ-d cwiya justement, qui est la place de la JSK? Non, justement, la question, qui est la place de la JSK de la révolution? Ttakini nniɣ-as niqal nwiɣ, d takif ara d-nawi ass-akini. Finalement, d wala fell-as. Nwiɣ ad d-nawi d acu i d la place-ines i la révolution, amek i telɛeb i la révolution, ma yella telɛeb, mais ilaq d wid yessnen ara d-yawin. Nugad ad tt-nefteḥ, ur s-nettizmir ara. Hada ma kan. Nekkini bɣiɣ ad k-d-iniɣ kan, normalement, il a une grande place de la révolution. Parce que si muqel, la création de la JSK, c'est en 46. C'est en 46. Qu'est-ce qui s'est passé en 49? Et en 49, yeḍra-d les conflits, ben, imi semman berbériste, et cetera. Donc, voilà la crise. La crise-nni. Justement, il est pour quelque chose. Tout ça, les événements, comment ils se sont suivis, c'est qu'il a une grande place parce que les gens parlaient de Mouloudia. De Mouloudia d'Algérie. C'est qui? C'est des Leqbayel, c'est Tizi Ouzou i iruḥen. C'est-à-dire, bɣiɣ ad d-iniɣ belli c'est le Tizi Ouzou, c'est la JSK, c'était 46, umbeɛd c'est la crise de 49, berbérisme. Ouais. Umbeɛd, là, il y avait le Mouloudia. Le Mouloudia, c'est vrai, qqaren belli comme quoi c'est deux équipes très proches, c'est-à-dire en termes de révolution. De la révolution, parce que c'est en 21, t'as en 46. Mais je pense qu'il y a la JSK, il y a aussi la JSK qui a combattu contre le colonialisme, hein. Oui. Parce que du moment qu'il a été créé en 46, ça veut dire quoi? On va dire, il y a eu le problème, ni la crise, ni en 49. C'est plus plausible, je veux dire. Je ne sais pas, c'est un avis, une analyse personnelle. Peut-être il y a des gens mieux placés que moi, et des fans. La dernière fois, il voulait, il a parlé de la création de la JSK. Bon, ils n'ont pas, c'est-à-dire, ils n'ont pas parlé trop sur lui pour lui donner plus d'explications pour le public. Non, nekkini, la dernière fois, steqsaɣ-d yiwen n umɣar, il a 91 ans. Dda Sliman Buxari, yenna-d asmi tebda JSK, yenna-d nettawi-ten bac ad leɛben sur la benne de ikumyan iqdimen zik, Berlier, neɣ amek i s-qqaren akkenni. Yenna-d ur ɛrif. Oui, bien sûr, ur nezmir ad ten-nawi, ur nezmir ad ten-nawi dans une Mercedes parce que mani ulac une Mercedes. Ulac, justement. Mais yeḥka-d ɣef yiwen, ttuɣ isem-is tura. Oui. Yeḥka-d ɣef yiwen, c'est un joueur, yenna-d d atmaten. Oui. Yenna-d yiwen ilɛeb i JSK, wayeḍ yeqqim ilɛeb i Lmuludiya. Yenna-d i lweqt-nni, même Lmuludiya meḥsub am JSK, mais akka. Exactement. Yeḍra-d akkenni, ils sont du même famille, deg uxxam i sin yid-sen, yiwen ilɛeb di Lmuludiya n Lezzayer, ixeddem ay axaṭer dinna, bac ur t-id-stixxiren ara, bac ur t-id, il était obligé ad yexdem, ad ilɛeb di Lmuludiya. Mais yettsupporti JSK. Après akken t-id-yenna, yak ilɛeb. Exactement. Mais ul-is ar JSK. Hadi hiya, umbeɛd yenna-d tiswiɛin ttcaqlal netta d gma-s, mi ara d-iruḥ ar dakini, enfin, yeḥka-d l'histoire-nni. Nniɣ-as, je l'ai enregistré, waqila ǧǧiɣ-tt, nniɣ-as ad tt-id-nesɛeddi mbeɛd. Ay ma confrontiɣ d wiyiḍ, les concernés, ad steqsiɣ, Parce que tiswiɛin ma d-yini yiwen kra n leḥwayeǧ, qu'est-ce qui s'affiche? Yeɛni, il faut demander la, je pense qu'il faut demander la permission, même sa permission, winna. Eh, non, ilaq ad confronter, ilaq ad awḍeɣ ɣer widak neɣ wid ten-yessnen, vraiment, ad s-iniɣ ma ki teḍra. Parce que yenna-d kra n leḥwayeǧ, c'est des choses personnelles. Atmaten mčaqlalen, yewwi-d akkenni kra une petite histoire akkenni, bon, ẓriɣ ara ma ḥkan-as-tt-id neɣ akken i teḍra, donc, nekk ur bɣiɣ ara ad kecmeɣ akk i tlufa-nni, mulac ad tewqeɛ diɣen les mises au point, yenna-d akkit, ad neḥṣel, dɣa nniɣ-as s leɛqel, umbeɛd ad nwali ma ad tt-id-nesɛeddi. Voilà. Eh, d ṣṣeḥ, parce que qqaren, nekkini, peut-être je vais dire des bêtises, ẓriɣ est-ce que c'est une bêtise. Nekkini, je pense, hein, à mon avis, le Mouloudia, il a été créé par les Kabyles. Si tmurt n Leqbayel. De toute façon, la touche des Kabyles, c'est partout. Leqbayel, atnan partout. Mačči la touche. Il n'y a pas uniquement la touche. Les premiers fondateurs de le Mouloudia, c'est bien, c'est Tizi Ouzou. C'est Aki Rohan. Eh, non, je sais pas, je vais dire, peut-être je vais dire des bêtises, hein. Mais, non, mais j'en suis. Il y a une réalité. Dinna, Lezzayer, ad d-truḥeḍ akk lǧiha-nni n Ben Ɛeklun, Tiqeṣrin, Ɛin Benyan, akk Leqbayel akk yellan dinna. Nekkini, ad truḥeḍ ṣṣḥab Buẓfun, ṣṣḥab Buẓfun, ad tenteḍ akk di la Casbah. Sɛan akk Xwali zedɣen dinna, c'est les artistes akk algérois, atnan di la Casbah. Ils sont d'origine Uẓeffun, tudrin Uẓeffun, ruḥen ar dinna. Voilà, exactement. C'est une réalité. Winna, c'est ma kinin akka, nekkini, je pense, nekkini fehmeɣ, pour lui donner plus de valeur, il faut créer un club d'Alger, parce que c'était la capitale, c'est beaucoup plus lié à l'aspect politique, fehmeḍ. Pour lui donner un sens, neɣ une valeur meqqren, azal meqqren. Mačči, mais par contre, nekkini, j'en suis sûr, c'est la création de, xaṭer Lmuludya qqaren, la JSK, elle a été créée par Lmuludya, c'est du n'importe quoi. Les derniers temps, je ne sais pas, l'année passée, bon, c'était après les matchs, le championnat, la Coupe d'Algérie, se sont chamaillés les dirigeants entre eux. Ma tecfiḍ? Alors, kul yiwen ibalansi, c'est-à-dire Lmuludya qqaren belli c'est grâce à la Lmuludya que la JSK. Non, c'est Kul yiwen, ɛla kulli ḥal, l'histoire, c'est difficile à, déjà, à l'origine, l'histoire, c'est difficile à l'écrire. Alors, ma terniḍ l'histoire i tmurt n Leqbayel, c'est encore plus difficile. Nekkni dɣa tuɛer ɣur-neɣ. Tuɛer parce que kul yiwen ar wanda ijebbed. C'est difficile de concilier les extrêmes, de trouver le juste milieu. Voilà. C'est mon point de vue. Non, nekkini, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, nekk acu bɣiɣ ad d-iniɣ a Dda Belqasem. C'est-à-dire, les médias, neɣ les gens qui ont normalement habilité à parler sur l'histoire, ils parlent souvent sur le Mouloudia, qu'ils n'ont jamais cité le nom de la JSK. Alors que la révolution, il a commencé, c'est Tizi Ouzou. Bon, et combien de colonels i d-tefka la région de Tizi Ouzou, la Kabylie? Oui, oui. Comment se fait-il que jamais hedren-d, jamais hedren-aneɣ-d ɣef annect-agi? D'ailleurs, c'est pas normal. Il faut, l'histoire doit être corrigée. Un jour, ad d-iban kullec. Mais jamais hedren-d ɣef la JSK, ɣef le football. Est-ce qu'il y a eu une, rien. Hedren-d kan belli c'est le doyen, c'est le Mouloudia. Le Mouloudia, c'est le Mouloudia. Mais nekkini, je pense, il a une grande place, il a la révolution akina, il a une grande place, la JSK. Certainement, nniɣ-ak, je préfère, nniɣ-ak, nwiɣ ad awen-id-iniɣ, ǧǧiɣ armi la fin de l'émission, jebdeɣ, jebdeɣ-t-id kan yid-k tura, wama dès le départ nwiɣ ad t-id-jebdeɣ. Mais akken ẓriɣ c'est un sujet très sensible, nniɣ-as ad t-nxelleḍ i ubrid nniḍen. Bon, revenons, muqel tura ad nuɣal ar ayen nniḍen, wala xemmen, tura thedreḍ waqila, wala sur YouTube, ils ont parlé, ils ont fait des dons de sang, dons, les dons. Le don de sang. Non, wagi c'est un centre de transfusion sanguine. Niqal zik yella. Oui, oui, c'est acu Tizi Ouzou. Niqal yella dans des cabines sahariennes à l'entrée du CHU. Tura xedmen-as, ils ont construit toute une bâtisse, attan deffir la maison de l'environnement. La maison de l'environnement, akken teẓriḍ, zdat la place-nni n tzemmurt, en face de l'ancienne gare routière. Mais il est difficile à découvrir. Nekk ruḥeɣ, on m'a invité pour le voir, justement pour la faire connaître i lɣaci, bac ufiɣ-tt-id, wellah c'est un motard i yi-d-yemlen anda. Wwḍeɣ am medden ad ttqellibeɣ. Qqaren-iyi-d c'est une bâtisse tajdidt, ur d-tbin ara. D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Donc, amek ara tt-issinen yimdanen? Wid i s-ixeyyren amkan-nni, ils ont mal choisi. C'est pas l'endroit pour recevoir des dons de sang. Normalement, ad qelben amkan lɛali nniḍen, qui est proche de la rue, bac yiwen, à tout moment, ad iɛeddi, ad as-yini, wellah, ad ruḥeɣ ad kkseɣ ciṭuḥ idammen. Neɣ ad xedmen un affichage. Neɣ ad xedmen un affichage. Ils vont afficher, ils vont orienter. Winna, amkan-nni, c'est difficile. Voilà, c'est difficile. Tura, inchallah, inchallah, une fois médiatisé, parce que ma sensibiliser les gens, llan kra diɣen, c'est des gens réguliers. Une fois yefka, llan kra, une fois yefka idammen-is, yiwen, ad as-yuɣal d lɛada. Ad yeqqim, normalement, chaque 4 mois, bnadem qui a les capacités-ines normales, chaque 4 mois, il peut donner un peu de son sang, akka, à toute fin utile, pour les hôpitaux. Donc, chaque 4 mois, yezmer ad iruḥ, ad s-yini, wellah, ass-agi ad ruḥeɣ ad d-kkseɣ ciṭuḥ idammen, afud n Rebbi. Nekkini, wellah, je fais les dons, wellah, plusieurs fois. Nekkini, je préfère, hein, je préfère de faire le mobile-nni, de faire la tournée dans des villages. Oui. La tournée dans des villages à faire la collecte de dons de sang. Et ça, et j'en suis sûr que ça va marcher. Bien sûr, très, très bien. Et parce que acḥal d abrid tura nekkini ttruḥuɣ dihna, zdat n lǧameɛ, ay ufiɣ-d un appel urgent, amuḍin yuqem yeḥwaǧ idammen, ma tzemrem ad d-tɛiwnem, parce qu'il y a certains, pour les plaquettes, il faut au moins huit donateurs par jour. Oui, oui. Surtout kan bɣiɣ ad d-qelbeɣ le document, fkan-iyi-t-id dihna, zemreɣ ad ak-t-id-ɣreɣ bac ad ak-id-iniɣ amek yiwen. Une fois, on a fait une, il y avait quelqu'un qui a été hospitalisé à Alger. Je vais te raconter ça. Et ben, il avait besoin de sang. On était, ben, une vingtaine, une trentaine. Oui. Non, une trentaine, pour certains malades. Kemmel awal-ik. Oui. Nruḥ ar dinna pour faire un don de sang. Oui. Yerna ak-d-rniɣ yiwet lḥaǧa. C'était le mois de Ramadan. Voilà. C'était le mois de Ramadan. Et mbeɛd, il y avait 50 %, neɣ balak 60 %, ils n'ont pas accepté ad asen-d-kksen idammen parce que c'était fatigué, neɣ d ṣṣehar, ayen akk, twalaḍ amek. Ils étaient faibles, c'est-à-dire la tension tṣubb mliḥ. Eh ben, il a fallu qu'on se déplaçait une trentaine de personnes. On a fait, on a mobilisé une vingtaine, une trentaine de personnes pour faire un don. Absolument. Donc, nekkini, qu'est-ce que je demande pour les autorités, dans le service sanitaire, le CHU, de faire un véhicule mobile. Mobile, il va se déplacer. Par exemple, il va faire les villages. Par exemple, les week-ends. Les week-ends, je ne sais pas, dans des événements pareils, quand les fêtes nationales, il peut partir à Rimé, ils vont faire la campagne de sensibilisation. En même temps, ils vont faire la collecte de les dons de sang. Et j'en suis sûr qu'il y aura beaucoup de gens qui vont adhérer à ça. C'est-à-dire, ma truḥ ɣer ɣur-s, ar taddart-ines, neɣ ar village-ines, neɣ ar tmurt-ines, ma tekkes idammen, ad iruḥ s axxam-ines, il va prendre un café, neɣ ad yečč, neɣ il va se reposer. Mais, et d'une autre, Tizi Ouzou, que tu viens, ils vont faire un appel. Voilà, on demande pour les âmes charitables, le O négatif, non, je ne sais pas. Ad ruḥen, déjà ad déplacer yiwen si taddart-ines am Tizi Ouzou, c'est infernal. Il faut prendre le transport, yiwen yesɛa les moyens, même yiwen yebɣa ad yexdem, ça va le briser dès le départ. Je préfère qu'ils fassent les campagnes-agi. En même temps, ils vont sensibiliser contre le sida, contre le cancer, pour le dépistage, par exemple, le cancer de sein. C'est une manière pour avoir la confiance de tudrin, akk lɣaci tudrin. Mais la compte, peut-être, ffrent. Ffren, ffren. Non, la ma tettbin-d, yeɛni, c'est difficile bac ad tt-id-tafeḍ. Nekk nniɣ-ak ruḥeɣ spécialement. On m'a invité, le service la communication de CHU, ay d-qqaren teqcicin-nni ixeddmen dinna, par téléphone, atan deg umkan flan, ayen newweḍ ɣer din, nniɣ-as ulac, anda nnan-d d tajdiṭ, nniɣ-as raison de plus d tajdiṭ. Umbeɛd, il a fallu que ce soit un motard, iwala-yi-d hedreɣ d yiwen dinna, netta yeqqim dinna yettraǧu, yesla-yi-d, yenna-d, yessawel-iyi-d, yenna-d ilaq ad truḥeḍ la maison de l'environnement, ad truḥeḍ ɣer deffir-s. Ah, il est caché complètement. Caché, effectivement, c'est une structure de lɛali-tt. Tesɛa abrid kan akka, abrid quelconque, mais teffer, winna-t, teffer complètement. Ilaq ad tissinem vraiment yimdanen, ur ẓriɣ ara d acu ara yeḍrun bac ad tissinem umkan-nni. Mais maɛlic, ruḥeɣ dinna, steqsaɣ-d le responsable-nni, sɛeddaɣ-t-id zgelli, sɛeddaɣ-d l'enregistrement vidéo, yeḥka-d akk fell-as. Donc, nniɣ-asen, yebɛed, nniɣ-as, c'est pas un endroit pour faire taymat. Donc, fkan-iyi-d dinna un prospectus akini, sekneɣ-t-id ad akini. Comment, que faut-il savoir sur le don de sang? Anda d-nnan, yeɛni, d acu akkit, pourquoi donner son sang, qui peut donner son sang, nnan-ak, anwi izemren, ma tsemḥeḍ-iyi, ma tebɣiḍ ad d-iniɣ kan, grosso modo, d acu i d-nnan, nnan-ak, anwi izemren ad d-yefk idammen-is, nnan-ak, kul bnadem yellan iǧhed, en bonne santé, yesɛa 18 ar 65 lesna, u yewzen kter n 50 kilu. Wakini yezmer ad d-yefk rebɛa iberdan deg useggas idammen-is. Lxalat neɣ tulawin, tlata iberdan deg useggas, avec un intervalle minimal de 2 mois entre deux dons. C'est-à-dire, ilaq au moins ad ɛeddin cehrayen gar imi ara d-tefkeḍ idammen-ik d ccehr nniḍen i gar ad d-ternuḍ ad d-tefkeḍ. Yenna-ak, on peut t'en donner, d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Mais toutes ces informations, ilaq ad awḍent à le citoyen. Et justement, à travers la presse. C'est un prospectus. Et à travers la presse, à travers les campagnes de sensibilisation, à travers, tikcini déjà tewwiḍ-d, tgreḍ-d afus-ik d lḥaǧa yelhan. Voilà. Bien sûr, teqqareḍ tin di dossier, j'en suis sûr, il y a beaucoup de gens, il y a beaucoup d'auditeurs ad d-islen tura, ad ẓren belli tezga-d di lmuḍarfi, yeɛni. Bien sûr. Non, yeɛni, je vais en parler plusieurs fois, je vais faire tout un documentaire même les médias, semḥ-iyi kan ad d-adreɣ. Bon, balak hedren-d fell-as. Les médias locaux, Algérie, di Tizi Ouzou, ẓriɣ ara s-hedren-d fell-as, mais normalement, ad hedren fell-as, puisque teqqar c'est nouveau. Ah ouais, c'est nouveau. Mais ça fait une année. Ur hedren ara fell-as di la radio-nni locale. Eh ben, c'est difficile. Awa, nekni les médias-nneɣ ttraǧun kan. Ẓer amek i yeqqel le journalisme tura, ad d-iniɣ kra ugadeɣ ad zeɛfen diɣen fell-i, nekkini aṭas i izeɛfen fell-i les journalistes. Non, lḥaǧa, awal, awal, même vis-à-vis de la presse, qqareɣ tiquranin. Nekkni dagi tura, les journalistes, tellement ils sont fragilisés, ils sont dégoûtés diɣen par leurs conditions de vie, et cetera. Qqlen ula d nutni ttruẓen aqerruy-nsen. Ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ. Tura yeqqel journalisme, c'est des couvertures. Imi ara yeḍru kac ḥaǧa, conférence i la maison de la culture, neɣ yeffeɣ lwali, neɣ iruḥ-d ministre en visite, ad ruḥen ad d-awin une information sinon. Sinon, bac ad enquêter, neɣ ils vont essayer de médiatiser un domaine akka qui a de l'importance. Un événement important, ouais. Voilà. Akka, tura cwiya, cwiya kan daɣen, même nekkni nettekka, ay d-iniḍ tura akka, dagi yeṭṭfen le centre-agi de transfusion sanguine. Même akka, ils sont de la région. Même nihni, ils doivent, le responsable, ils doivent faire des actions. C'est pas à moi de des campagnes de sensibilisation, de faire un affichage pour orienter les gens, belli dagi d-yuzga. Eh, non, ilaq, c'est un citoyen. Win i yeṭṭfen le centre-nni, c'est un citoyen. Voilà. Ah, ilaq ad bujin. Nekkni, les responsables, les responsables en général, il occupe le poste, yettraǧu wiyaḍ ad xedmen. C'est ça. Ula d-qqareɣ, le citoyen, axeddam tura, il gère la carrière-ines, il gère la fiche de paye-ines, il gère le quotidien. Fehmeḍ, ur yettmuqul ara ɣer zdat, pour, ẓriɣ nekkini, surtout les trucs-agi de don de sang, c'est important. Bien sûr. Et il y a un déficit énorme en matière de don de sang en Algérie. Absolument. Absolument. Muqel kan combien d'accidents de circulation. Et les accidents de circulation, ils ont tous besoin de sang. Bien sûr. Voilà. Teḥwaǧen aṭas. Chaque fois, akka. Nniɣ-ak tiswiɛin, il y a certains malades, tudrin, ad sɛun un malade taddart, yeḥwaǧ idammen, taddart wala à tour de rôle, à tour de rôle, i d-ttceyyiɛen tmanya lɛibad bac ad d-fken kul ass idammen-nsen i umuḍin. Yella waya. Alors que ma tella une vraie banque de sang, ur d-isili ara. Les gens ad tɛelmen, yeɛni mi d-nhedder les valeurs n JSK d winat akk. C'est ça les valeurs. Les valeurs, c'est-à-dire ur tettṛajuḍ ara, ay ma teḍra-d. Akken qqaren nekkni yiwen lemtel, mi t-ɛerran ad yettazzal. Am mi t-ɛerran imkarḍen, umbeɛd nnan-as ruḥ ad truḥeḍ, kksen-as akk ayen yesɛa, iruḥ yewweḍ kan ar turna, yuzzel yerwel. Mi dayen ɛerran-k, ruḥ kan s leɛqel-ik, dayen, une fois ɛerran-k, ukren-k. D acu ara tazzleḍ? Dayen, tu es cuit, ça y est, bqa. Hada wa tenniḍ-d, il a fallu la mobilisation de tout un village, et à tour de rôle, wa yefken idammen. Yenna akka. Di tazwara, acu i k-d-nniɣ? Nekkini nniɣ-ak-d lukan ad xedmen un véhicule mobile, les fourgons ambulance, je ne sais pas comment les appeler, ad ruḥen les villages. Ad ruḥen les villages, affronter le citoyen directement. Ad xedmen des campagnes dinna. S'il faut même, ils vont parler sur le sida, sur le cancer, sur toutes les maladies cardiovasculaires, sur le diabète. C'est pour faire le dépistage. C'est une manière de se rapprocher, d'être proche, très proche à la société. Mais ma yella ad txedmeḍ, keččini ad txedmeḍ, ad teffreḍ le centre akin, ad teffreḍ, wa d-yasen ar ɣur-k. Mbeɛd kinin, ah, voilà, les gens, ils donnent pas le, xedmen les dons de sang. Eh, mais le problème, c'est seg-wen. Vous êtes censé de faire la sensibilisation, vous êtes censé de faire des, les villages, vous êtes, kenwi, le premier responsable, le directeur, c'est à lui de faire tout ça. La preuve, la preuve, ad asen-yeɛfu Rebbi i winat, i Mass Mellal akked Mass Ɛibud, ils ont fait tous les villages, 70 villages, waqila. La dernière fois, c'est Dda Lmulud, yenna-k waqila 70 i wwḍen. Heddren akked lɣaci, heddren, ttruḥun les villages, ils sont invités, ils sont invités, neɣ mi d-invités. C'était vraiment, c'est plus chaleureux, c'est plus touchant. Ils sont proches des gens, ils sont, oui, oui. C'est plutôt, tura, kadaki, balak la JSK va faire quelque chose dans le sens comme l'histoire qui de nettoyage ni la ville, ça n'a pas bien marché. Xedmen, xedmen, ɛla kulli ḥal. Bon, mais ça n'a pas bien marché parce qu'ils n'ont pas bien médiatisé l'affichage. L'affichage, voilà l'affiche. L'affiche, voilà, c'est Internet, l'appel. Mais sur le terrain, imekwan anda d-s'affichin pour la journée de de volontariat, et ben ur tt-id-ufiɣ ara armi d azekka-nni ṣṣbeḥ. Alors, comment, umbeɛd ruḥeɣ armi d la place de l'ancienne mairie, le siège de l'ancienne mairie, ruḥeɣ ɣer dinna, rjiɣ dinna, walaɣ lmir mebɛid kan, bon, ur qerrbeɣ ara, mebɛid kan i walaɣ, j'ai essayé d'observer de loin. Qqimeɣ dinna armi d 10, il y avait pas grand monde. Umbeɛd nnan-ak ceyyɛen des groupes à gauche, à droite. Ils ont fait une action symbolique. Bon, nutni déclaren-d, nnan-ak Même ils ont pas réussi à 100%, à 10%, il faut être optimiste. Bien sûr, non, mais meḥsub diɣen, imi xedmen une opération, il faut vraiment la préparer sur un long terme. Oui. Mačči ad décider dans une semaine ad txedmeḍ. Il faut se Je pense même, oui, même le report du match de la JSK, il a influencé. Ih, yenna-t-id winna, le président de l'association-nni Arc-en-Ciel, yenna-yas neḍmeɛ ad d-ruḥen imferrǧen n la JSK akked ad d-ikin, yenna-yas le report du match, yenna-yas il nous a un peu, Exactement, c'est peut-être, c'est à cause de ça. Il faut être optimiste. Eh, non, il faut être optimiste. Du moment que les villages ils le font, pourquoi pas la ville ne va pas le faire ? Ilaq ad t-nexdem, la, ilaq ad yettwaxdem. Voilà. Ilaq cwiya cwiya, akka, c'est pas du jour au lendemain, on va changer le comportement des gens. Absolument. Neẓra, il y a une résistance au changement. Eh, non, ça viendra, inchallah. Ar zdat, ça viendra. Oui, ça viendra, mais il faut pas dire belli, ah, ça n'a pas marché, ça marche pas. Non, nniɣ-d dans le sens, il faut être objectif pour tirer les conclusions. Tura, nekk, ad yi-d-yini yiwen teḍra-d une grande opération i Tizi Uzzu ur d-teḍri. C'est vrai, xedmen un peu dans certaines rues, dans certains quartiers, xedmen akka des opérations, ad ten-iɛin Rebbi d lɛali. Mais nekk, je m'attendais pas à tinna. Je m'attendais ad d-ruḥen les joueurs n JSK, ad d-ruḥen un maximum de gens, ad bdun la grande rue, ad ɛeddin un peu partout. C'est à ce que je m'attendais. Umbeɛd dinna, il n'y a rien. Le lieu de regroupement, ur qwan ara lɣaci. Nekkini xeḍreɣ i 8 armi d 10, ur qwan ara lɣaci. À moins qu'ad d-taweḍ un groupe aciyan, un groupe aciyan, dinna ur ẓriɣ ara, parce que ur qqimeɣ ara sur place. À mon avis, même le report du match, il a influencé, il a influencé négativement sur l'opération. Ad tt-ɛiwden, inchallah, ad nruḥ ad d-niki, ad d-nawi les gants, ad d-nawi kullec. Ad nexdem, ad d-niki, ad d-niki, inchallah. Ad s-nɛawed, xedmen, ad s-nɛawed, ad s-ɛawden, ad nili akk, kul yiwen ad d-ifud, ad d-imudd. Muqel kan le village le plus propre de la région. Au début, ils ont commencé par 10 villages. La dernière fois, il y avait 10 villages qui ont participé au début. 100, il y avait 101 villages qui ont participé au concours. C'est-à-dire 101 Kenya. 101 Kenya. Puisqu'ils ont participé, ça veut dire déjà d lɛali-ten, cebḥen. Mais gar les 101 Kenya, kksen 10%. Ur ǧǧiɣ ad tfukkeɣ. Ruḥ, ruḥ, semmeḥ-iyi. Semmeḥ-iyi. Au début de lancer le prix de meilleur village, di tazwara, il y avait quelques villages qui participent, une dizaine, une quinzaine. La dernière fois, ils ont fait, waqila, ils ont participé 101 villages, neɣ 102. Voilà, 101. 101, waqila. 101. 101. Ça veut dire quoi ? C'est-à-dire, ils ont créé un climat de c'est-à-dire de jalousie. C'est-à-dire, les villages, ccɣel, wa tasem seg wayeḍnin, di tezdeg, di lḥaǧa yelhan. Oui. C'est-à-dire, 100 villages, ça veut dire quoi ? Ça veut dire, ça commence à prendre de l'ampleur, tacemlit-agi, f tseggem tudrin. Yerna mačči d tezdeg kan. Ur heddren ara kan ɣef tezdeg, mačči d tezdeg kan. Heddren ɣef tinna, ɣef les fontaines naturelles-nni, heddren ɣef les campagnes de sensibilisation pour le tri des déchets, heddren ɣef Heddren beaucoup de choses, ils prennent beaucoup de critères. La dernière fois, c'est la commission sur nomination de meilleur village propre. Eh ben, ils prennent beaucoup de critères en considération. Il n'y a pas uniquement tu as fait, txedmeḍ la peinture, les murs, l'entrée. C'est pas uniquement ça. Il y a beaucoup de critères. Et c'est intéressant. Ma twaliḍ combien de participants sont un village, c'est que c'est des ḥaǧa yessefraḥen. Ça veut dire quoi ? Même les villages nniḍen, ɣas ils n'étaient pas nommés meilleur village propre, ils sont propres. Ils ont fait le pas, ils ont essayé. Au moins, ils ont essayé. Absolument. Peut-être l'année prochaine, ils vont faire. D'ailleurs, nihni, ma yella yiwen yewwi le premier prix, il va pas reconduire, il va pas participer la prochaine fois. Nekkini, acu ad s-proposer, mačči akkenni. Par exemple, il va pas participer. Et bon, ils vont prendre les, acḥal akka i iɛeddan akka, combien de prix il y a eu depuis ? Une dizaine. Non, même pas. Une dizaine, une dizaine, tura ceux qui sont primés, ils vont jouer weḥd-sen, les nouveaux weḥd-sen. Umbeɛd ad xedmen deux prix. Oui, oui. Parce que le plus important dans tout ça, c'est pas être élu meilleur village propre, c'est de maintenir ça. Oui. Mačči ad tawiḍ le prix, mbeɛd ad tuɣaleḍ ɣer lewsex. Voilà, c'est-à-dire le village, c'est-à-dire pour encore motiver kra nniḍen. Parce que ma yella il a été nommé dayen, ça y est, qu'est-ce qu'on va gagner ? Parce que rien ne donne, mais il n'y a pas une contrepartie, ad d-iniɣ lḥaǧa, a Dda Belqasem. Ur xeddmen ara lɣaci. Il faut les motiver. Ça fait que qui ont été classés les premiers, ils vont faire un concours pour gar-asen, par exemple, meilleur village propre par excellence. Non, mačči akken. Il y a meilleur. Teẓriḍ amek? Ilaq ad texdem akken, xedmen akken les prix Nobel de la paix. Umbeɛd ad yawi prix Nobel de la paix, umbeɛd ad yeqqel c'est un grand criminel. C'est grave. Ilaq ad s-tekkseḍ le prix-nni. Ad ruḥen, ilaq au moins 2 années plus tard, ad ruḥen, ad seddun une clause, mi ara s-fken le prix, ad s-inin, ad seddun une clause, ad s-inin au bout de 3 ans, ad nexdem la visite à le village-nni, ma nufa-t yedétérioré, ad d-irembourser au moins 50 % le prix-nni. Neɣ pour le maintien. Pour le maintien. Par exemple, ils vont faire un concours pour le maintien de village pendant combien d'années. Mais l'apparence est, bon. Non, nekkini d acu i walaɣ, le prix-akini, mi d-tjebdeḍ le prix-akini, d lɛali, ur ẓriɣ ara ma ɣ-d-isel wabɛaḍ la commission-nni, mais balak ad walin l'émission-akini mbeɛd, parce qu'il va être enregistré comme vidéo. C'est que la commission, l'APW, malgré tous les moyens, bon, sɛan des moyens, ɛla kulli ḥal, normalement, ils doivent éditer quelque chose. Ils doivent éditer quelque chose, un ouvrage, anda ad d-inin akk les fiches techniques-nni, ils vont divulguer tout. Parce que tura jemɛen-t akkagi, ḥaca llusi i t-yeẓran akk d la commission. Mais nekkni nebɣa ad nẓer amek i t-nnuṭin, ad nruḥ ad nwali, ad nconfronti. Maɛlic, c'est la transparence, c'est ça la transparence publique. Nekkini, ma d lebɣi, ilaq la commission ad d-éditer un bulletin d'information neɣ une revue spéciale ɣef unat, ad seddu akk les fiches techniques, les villages, comment est-ce qu'ils ont été notés. Ad ẓren yimdanen, ad walin même les villages, ur ttili ara lbeɛḍ gar-asen, ad s-inin, yezmer lḥal ad d-gren, ad s-inin, xaṭer ḍrant-d déjà uqbel, anda ils ont accusé président de commission, neɣ les membres de la commission, neɣ wala un reportage akkenni, wten-d s leqseḥ. Nnan-as, il y a un village, lǧiha-inna, le jour même de la remise du prix, ils ont contesté. Donc, pour éviter, ssufɣet-d ayen, ssufɣet-aɣ-d les résultats, la commission, paraphé par l'huissier de justice, belli ils sont authentiques, ha-t-a, ha-ten-a les résultats, ha-ten-a comment ils ont noté, ils assument. Une délibération, C'est-à-dire transparente, oui. Voilà, il faut une transparence. Nekkini, pour moi, il faut une transparence. Nekkini, c'est vrai, l'huissier de justice, d'ailleurs, je le connais, l'huissier de justice, c'est quelqu'un de très honnête, c'est clair là-dessus, mais meḥsub, l'huissier de justice, même s'il garantit la légalité de l'opération, il faut que, dernier, un plus pour que l'opération lɛali, complet, c'est la transparence. Voilà, donc il va iniɣ, yeɛni, ɣef temsalt-agi. Mais a Belqasem, je pense, dès qu'un village lance sa participation dans le village le plus propre, je pense que les critères qu'il devrait respecter, c'est ça normalement. Yeɛni, c'est la commission, il faut faire ça, le critère acquis, le critère acquis, le critère. Travailler sur Ur ẓriɣ ara ma tfehmem, ur ẓriɣ ara ma teẓriḍ keččini, a Racid, d acu d les prix i ttawin, lḥaqiqa. Les prix i ttawin, c'est pas d idrimen ara sen-fken, neɣ c'est une cagnotte ad ttawin, ad ṣerfen akken sen-yeɛǧeb. Xaṭi, c'est une priorité d'un programme. Ad fken un programme i bɣan, bɣan ad réaliser une ceinture, le village par exemple, une route, c'est une ceinture, neɣ kra ḥaǧa, ad sen-tfinansi ddewla. Ad sen-tfinansi. Umbeɛd idrimen-nni, mačči i l'association n taddart neɣ umi ara ten-fken. Ad ten-fken, c'est comme un programme de PCD. Ils vont budgéter pour le village-nni par rapport à wiyaḍ-nni. Voilà, ad t-zewren s le programme-nni. Il peut prendre d'autres programmes, la commune, mais en plus de ça, c'est un bonus. Tefka-yas-t-id l'APW. D'ailleurs, le programme, akken yeẓra, deg wacu i d-ttekksen-d, asmi t-id-yexleq le président, l'APW yemmuten, s leqder, ad t-yerḥem Rebbi, nɣan-t i Ɛin Zawiya, Rabeḥ Ɛisat, ad t-yerḥem Rebbi. Ssneɣ-t, Dda Belqasem, il était mon proviseur. D argaz lɛali, nekk ssneɣ-t, nekkini, à un certain moment, yeɛni, mais là, ad t-id-nini. Nekki xedmeɣ-asen un bulletin n l'APW. Un bulletin n l'APW, nniqal xedmeɣ-asen i l'équipe yellan uqbel le FFS, asmi yella Mass Sarni Muḥend, ula d netta d argaz lɛali, je le salue, ma yesmeḥ-aɣ-id, ma ssawḍen-as lexbar. Xedmeɣ-asen le premier bulletin d'information n l'APW, xedmeɣ-asen à titre indépendant, hein, mačči, je suis ni militant païen, neɣ n l'administration, neɣ avec une boîte de communication, une boîte d'informatique, bɣan ad xedmen un bulletin d'information, ad ken-ɛiwneɣ. Mise en forme, ayen akk, acu i d-tefkem les textes, xedmeɣ-asen. Donc, nniɣ-ak-id ssneɣ winat akkenni, xedmeɣ-asen bulletin d'information, Rabeḥ Ɛisat. Donc, netta mi t-id-yesnulfa, yesnulfa-t-id, yesɛa une cagnotte, am netta, am lwali, de 2 milliards sur le budget de wilaya. Netta yeṭṭef-d 1 milliard, 1 milliard i lweqt-nni, yesɛa 1 milliard. Tura ur ẓriɣ ara ma rnan-asen i les présidents de l'APW, yesɛa 1 milliard, il est libre de l'utiliser, 2 milliards, yesɛa la liberté de l'utiliser, akka ad d-cettin les villages kac ḥaǧa ɣur-s, ad ten-iɛiwen, ad sen-yefk ciṭuḥ, ad iruḥ wihin, tfehmeḍ? C'est-à-dire de par sa fonction, parce qu'il va être sollicité, l'administration, ils ont pensé, le budget, c'est 2 milliards, c'est lui qui décide weḥd-s. Il n'a pas besoin de passer par l'Assemblée, neɣ ayen, tfehmeḍ amek? C'est un privilège, privilège du poste. Tefka-yas 2 milliards, yenna-yas ad ṭṭfeɣ 1 milliard. L'essentiel, le plus important, c'est d'inciter les gens à être propres. Ur ǧǧiɣ ad d-fakeɣ, ayen tagi c'est très important bac ad t-issin Racid. Le milliard-nni, ǧǧiɣ ad fakeɣ, ǧǧiɣ ad fakeɣ, Naṣer. Racid. Bac ad tsemḥ-iyi kan, yeɛni, bac ur tettruḥu ara l'idée-agi. Le plus important dans tout ça, c'est de maintenir la propreté dans le village-nni aussi longtemps propre. Non, tura nniɣ-ak-id meḥsub amek l'histoire, puisque bdiɣ-tt-id, ilaq ad tt-id-kemmleɣ, a Racid. Semḥ-iyi ad d-kemmleɣ ayen akkin. Donc, il lançait sur son propre privilège de l'octroi, yenna-yas ad nexdem ayennat, un concours, nekk amelyar, ad t-awin xemsa les villages, waqila xemsa les villages imir. Amezwaru ad yawi 500 millions, un programme de 500 millions, imir swan, yeɛni, cwiya idrimen, 500 millions. Umbeɛd, le deuxième ad yawi 400, neɣ 200, wayeḍ 200, trois, neɣ acḥal i ttprimin imir. Il y a eu 39 candidats, villages candidats, fkan les premiers prix, umbeɛd tebɛen-d wiyaḍ, armi nessaweḍ tura 101 villages candidats, wwin 10, yiwen kan yewwi 900 millions waqila, un programme millions de 900 millions. Voilà. Voilà, c'est l'histoire, le concours du village le plus propre, donc, yewwi-t-id, voilà. D acu ara d-ternuḍ nniḍen, a Racid? Kini tura ddewla, kini ḥercawt teswiɛt. Amek? Ddewla, ak teqqar ḥercawt teswiɛt. On peut pas donner plus que ça. Ulac idrimen, ulac. Ulac, u ddewla tuḥwaǧ. L'austérité, ass-agi, aṭas waqila i d-newwi awal n wik ass-agi. Ur neǧǧa ara wiyaḍ ad d-siwlen. Maɛlic, maɛlic, ṣafi, ass-a newwi-d 11, depuis 9 heures i nhedder akkagi, i heddreɣ nekkini, ha? Nekkni, l'essentiel ad smeḥsisen imḍebbren-agi, soit nehder-d ɣef le centre-agi, transfusion sanguine, neɣ ɣef le village, ɣef les villages-agi, les propres. Absolument. Nenna-d awal-nneɣ. Nenna-d awal-nneɣ, balak yella wayen yelhan ayen d-nenna deg-s. Ncallah, ncallah. Fehmeḍ, ma yella 1% n wayen yelhan deg-s, ad t-ddmen a sidi. Eh ben, ncallah. Di Marikan, les idées ttnuzunt di Marikan. Donc, on les donne gratuitement. Oui. Eh ben, akka, merci a Racid. Nruḥ ad neṭṭes. Akka, neǧǧa-k lehna a Dda Belqasem, tanemmirt. Aṭas lweqt, ad aɣ-semḥen les auditeurs. Maɛlic, maɛlic, uɣal-d azekka ḥader, ad k-nerju. D'accord, d'accord, ur ntettu ara, azekka ad d-nas. Ṣaḥa, aya, bonne nuit. Bonne nuit, ṣaḥit. Ṣaḥa, merci. Donc, nekk ad d-fakeɣ kan, iruḥ Racid, donc ad d-fakeɣ kan nekkini s winat akini, le prospectus akini, winat, pour les donateurs de sang, que faut-il savoir sur le don de sang? Voilà, c'est un prospectus, d acu i d-yeqqar. Yeqqar-d ihi, anwa izemren ad d-yefk idammen, yezmer ad t-id-yefk bnadem yesɛan gar 18 ar 65 n lesnin, iweznen kter n 50 kilugram. Yezmer ad d-yefk rebɛa iberdan deg useggas i yergazen, tlata i tulawin. Tlata iberdan deg useggas i tulawin. D acu? Ad yili l'intervalle gar les deux dons, deux dons, ilaq ad ilin 2 mois au moins. Yenna-yak, anda ara d-tefkeḍ idammen? Ad t-id-tefkeḍ deg uyennat, i les structures de transfusion sanguine. I les structures yellan i sbiṭarat, neɣ widak-nni, ikamyunen immobiles yettawin, yettplasin iman-nsen i les places akkit, neɣ les locaux aménagés deg winnat, deg umekwan nniḍen ttwasemman i waya. Yenna-yak, comment se déroule le don de sang? Amek i tḍerru? Yenna-yak, chaque don de sang, uqbel ad d-tefkeḍ idammen-ik, ilaq ad k-iẓer ṭṭbib. Ad k-iẓer ṭṭbib, ad d-yehder yid-k, bac la sécurité-inek, la sécurité n win ara yawin idammen-ik. Umbeɛd, ad ak-id-jebden idammen, une quantité n 450 millilitres. D ayen ara d-jebden. Donc, c'est pas vraiment une grande quantité, mais quand même, d idammen, bnadem i ileḥḥu. Yenna-yak, umbeɛd, imi ara k-id-kksen idammen, ilaq ad triḥeḍ au moins 10 ar 15 dqayeq. U ad ak-id-fken akka kra n ttawil ad teččeḍ bac ad tt-id-tuqmeḍ, bac ad d-terreḍ kra n lfurṣa-inek, ad telḥuḍ, bien sûr, mbeɛd ad d-terreḍ ɣer zdat, ad tfibliḍ ciṭuḥ, mais ad d-terreḍ ṣṣeḥḥa-inek. Yenna-yak d acu n risque i tesɛiḍ imi ara d-tekkseḍ idammen, yenna-yak, Il y a aucun risque bac ad k-yeṭṭef lehlak, am sida, neɣ l'hépatite B ou C, neɣ microbe nniḍen, axaṭer matériel akk i t-yettutilizin stérile et à usage unique, ad t-sxedmen kan fell-ak, mbeɛd ad t-ḍeggren. Kan akken ad dewwren ar wayeḍ. Yenna-ak, est-ce que mi ara d-tekkseḍ idammen, ilaq ad truḥeḍ à jeun, neɣ xaṭi? Yenna-ak non, tzemreḍ ad truḥeḍ xas teččiḍ, il n'est pas recommandé d'être à jeun avant de donner son sang. Au contraire, ilaq ad teččeḍ uqbel ad truḥeḍ ad d-tekkseḍ idammen. Yenna-ak, pourquoi doit-on donner régulièrement du sang? Acuɣef ara d-nefk idammen-nneɣ i tikkelt ar tayeḍ, akkagi melmi wɛa ad t-id-nefk? Yenna-ak, parce que le don de sang régulier, au moins deux fois par an, imi ara d-tefkeḍ idammen-ik sin iberdan, au moins deg useggas, yettɛawan imuḍan i yettiḥwiǧen idammen, axaṭer ttxuṣṣun s lehlak-nni, s ddwawi tetten, et cetera. D wakken i d-fkan comme prospectus, yeɛni sfehmen-d mliḥ tamsalt, mbeɛd tebɛewt-d kan leqdic-agi-nneɣ dakini i Kabylie News Télévision, azekka wen-id-ssekneɣ amkan anda tella la structure-agi yellan centre de transfusion sanguine dakini di Tizi Wezzu. Zik tella les cabines sahariennes-nni adif ma tkecmeḍ ɣer l'hôpital Nedir Mohamed, tura rran-tt ar deffir la maison de l'environnement, ad telḥu ciṭuḥ ar zdat, yella yiwen ubrid dinna, sulin-d une structure dinna, yekteb fell-as CHU meqqret, ɛla kulli ḥal, ad twalim reportage ara wen-id-nawi ar dinna, ma tebɣam ad tissinem, u ad truḥem ad d-tefkem idammen-nwen. Ihi, waqila s wayagi s ara nfak tadwilt-nneɣ n wass-a, newwi-d kter n snat swayeɛ ass-akini, grâce, bon, Racid, grâce akkit wid i d-yekkan, ad s-iniɣ tanemmirt-nwen, ad d-nemlilet ar zdat, ad d-nemlilet i tedwilin nniḍen, bac kan tessenqes le rythme n tedwilin akini ar zdat, akken ad tent-id-nheggi mliḥ, u ad d-nawi une matière lɛali ara d-tebɛem, ara ken-ifiden, nekkni daɣen nerja ttwab, ad nawi ttwab, ncallah, ar Rebbi, s leqdic-nneɣ i nxeddem, ma yessuɛed-iken, yessuɛed-aɣ, ttwaliɣ, bon, neqsen kra wid d-ikeččmen yid-neɣ, ur neẓri ara, nesɛa des problèmes techniques, le son, sya régliɣ-t normalement. Normalement, tura ileḥḥu akken iwata, ar zdat, ncallah, ad nuɣal s tedwilin nniḍen en direct, akka particulière, neɣ beddemma, des éditions spéciales, neɣ des émissions spéciales, ama d inaẓuren, ama d wiyaḍ nniḍen, win yebɣan ad yekki, ad yettaṣel yid-neɣ ar 772 13 88 88, s ttawil n Viber, +230 213 772 13 88 88. D wagi bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen s lferḥ d ameqqran, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.